le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se titau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ioe, upu o le pese o le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e talitonu Samoa o lea foi ua amatalia le tatou mafutaga ioe i lenei itula afiafi. Ua vaai atu i le taimi ua 1 le minute e tea ai le itula e 6. Ia, e talitonu foi o lea ua agai mai le tatou polokalame i lo tatou ofisa nei, ia e amata foi lana galuega tautua aua lau faafofogaaga Samoa i so o se tafa, po o fea lava o le tafa o lenei kelope o e mafuta mai ai, talosia o lo o mafai ona e lagona mai ia se auaunaga. Ioe. E i ai le lagona o le a faapea ona o tatou tala mea faasolo, ona o lea foi ua vave le tatou taimi. Ae o le i amatalia foi la le tatou polokalame masani Samoa, e ao lava ina ou faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu sautuafafafa, e le gafatia e sou leo, ioe, ona outou paia ma outou mamalu. Tau lava ina ou faapea atu, ia tatou tapuvae tasi ia i le feau faale-Atua e tatou te amatalia ai, ia ona ou faatalofa atu lea mulimuli ane. Mo le taimi nei, ia, pei ona fai atu, e le mafai lava ona tatou o ese, tatou o i le Atua, tatou afe ia te Ia, tatou fesili i ai, ia, e sologa lelei ai so o se mea tatou te faia. Usi mai lau faafofoga. Ioe le Atua lo matou Tama e lelei mea uma ina ua matou atu ia te oe. Amatalia foi tiute ma faiva masani i lenei afiafi. Matou te le mafai lava ona o matou alu loa. E aunoa ma lo matou afe atu ia te oe. Ina ia auina mai o lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, e manuia ai so o se mea matou te faia. Valaau e auina mai e tautoaluaina se vaivai o se valea faagaganaina le tagata, ia maua viiga o lau afio ae aua lava o matou tagata. Tatalo ia faapea ona e mafuta mai i le ia itula matou te galulue ai ina ia logo puialiia o matou tagata i so o se tafa o lenei kelope. Tama e tautino lo matou le mafaia o se mea e aunoa ma lou mafutaina o i matou. Ina mai lou Agaga Paia tautoalua, faamagalo le tautua, faamagalo i matou uma, i le suafa paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le taofiga Samoa o lea ua tatou ioe, muai momoli lapalapa o Malo ma faatea le viiga o lo tatou Matai. Manatua foi, ia e pei lava ona ou fai atu, e le o se fia amiotonu o se tasi e afua ai ona amatalia le tatou polokalame, ona o le gata o le aoaoina, ioe, ina tuu taliga mai outou tuaa ma ni o tatou matua, a o le mea ua tatou talitonu i ai, o le Atua lea e talitonu i ai le tagata Samoa e afua ai ona o tatou amatamea ia te Ia, e manuia ai mea tatou te faia. Ioe, pei o le afuaga lena, ia, mo le silafia pea e le mamalu o le tatou atunuu e afua ai ona o matou amata atu faapea i aso taitasi. Ua alu atu le Aso Gafua, uma atu le weekend, sa feagai ai lo tatou atunuu, ia, ma le ulufale atu i malumalu paia o lo tatou Atua e tapuai ai. O nisi foi, ia, o vaega o le lalolagi ua le mafai ona agai atu i, ioe, i malumalu, ia aua mea nei o tapuaiga, ia ma le agai atu i le Atua i aso Sa taitasi. Niu Sila ma Ausetalia lava ia, ua le o maua le avanoa lea. Peitai o Amerika, ia pei o lena lava o lo o i ai nai Ekalesia Samoa, ia ma Ekalesia uma o lo o faapea lava ona faatinoina ia tapuaiga i totonu o malumalu ma tulaga faapena. Ia, o lea foi la ua tatou amatalia, ioe, i le tatou faigalotu i lenei afiafi, e matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai. Ioe, ae alo maia, ou te talitonu o lea foi o le a amatalia le tatou polokalame e pei ona masani ai. E i ai le tatou malo faaaloalogia o lenei afiafi i se taimi ia ona oo mai lea i totonu o le tatou ofisa nei, ia e mate i ai nai vaega taua e mate talanoa atu ai, ia se taimi foi la pe a uma ona ou faatalofa atu ia te oe ma ou e manatua foi Samoa e le mafai ona ou alu ese ma le amataga o le tatou polokalame. O le a le amataga? O le logo pui aliia o lo outou paia ma lo outou mamalu, ioe, ma tauanau outou tou te o e fai ni tou tui. Ia e pei ou te amata lava faapena, a o le i agai atu i le tele o mau issues o lo o faapea, ioe, ona gapatia ai lo tatou atunuu, ioe, e le gata o Samoa i totonu o lo tatou tofi o Samoa lava ia, ae ua faapena foi i so o se tafa o lenei lalolagi, o lea lava ua agai atu le Samoa i le mea e saili manuia ai ma avatu ai lava. Aisea? Se leaga e leai se Samoa e le pele ia te ia lona atunuu. Po o fea lava la o le lalolagi nei tatou te agai ai, e le mafai lava ona aveesea le lagona Samoa e matou te susue lava le faamalama ma tilotilo atu i lo tatou atunuu, ia, ma matou misi alofa atu ma avatu foi so matou lagona e tau lava ina matou faapai atu ai, e taua i so o se Samoa i so o se tafa, ioe, lona laueleele, o ona laufanua, o ona tagata, o ona aiga, o lona siosiomaga, e le mafai ona tatou o ese ai ma le tulaga lea. O le mea lea, ia, o le a tatou ta se tatou pese lea, ia, ona foi mai lea ua amata atu, ia, ona agai mai lea o le tatou Malo e fai se ma itula, itula ma le afa, ia, ona faaauau lea o le tatou polokalame. Ioe, ma le taimi nei, ia usi mai lau faafofoga, ioe, ta se pese lea, ia, ona amatalia lea o le tatou polokalame. Oh. Siufofoga matagofie Savea Alapati ia ma le faletua ia Malia e pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, talitonu le atunuu e, o lea ua manatu foi ua tatau foi ona tatou tala mea faasolo, ia ona o lea foi ua i ai vaega faataoto, ia ma e tele foi ni nai mataupu e fia talanoaina i lenei itula afiafi. Se taimi ia ona agai mai foi lea, o lea e le i taunuu mai a tatou tala fou mai Samoa, a oo mai foi ina taunuu mai i le tatou ofisa nei, ia ona tuuina atu foi lea i outou maota ma laoa e tusa o la outou faafofogaaga. Ae i ai lava si mataupu lea Samoa e masani lava ona ou amata ai, ona e le o toe lilo lava i lalo pe na ma le laina le faafofoga a le tatou atunuu aemaise o le lalolagi ona o le saua o le faamai ua faapea ona. O le tala moni le tala lea o le a ou avatu i le community lava ia a Samoa i le atunuu nei, ia e le o asa le aso ma le tagata ua logo mai ua. O le faitauina o i latou ua aafia ua le faitaulia, le aafia toe nisi ua aafia ma toe foi mai ma toe maua le malosi, pule alofa e le Atua e toe faafoisia le malosi. A o le toatele, o nisi o i latou ua o atu lava ia ma le toe foi mai. O le uiga tonu lea Samoa e le mafai ai ona ou alu ese ma le amataina o le tatou polokalame i le faatauanauina o sou finagalo, ia a o se tofa ma se faautautaga ia e loloto i ina, ina ia mafai ai ona faautagia sa matou tatalogo atu. O le matou tuualalo pea ia te oe, ioe matou te anauina lau faafofogaaga ina ia mafai ona outou taliaina se tuualalo faifaipea. E le gata i lenei auaunaga, ae so o se leitio lava po o fea e te agai i ai, o lea lava la matou fautuaga malosi ia te oe Samoa. Aisea? Leaga o lea lava ua oo mai ia le ogaoga ma le matautia o nei mea o faamai, ua le o mafai lava ona o tatou toe alo ai i le omai o faamai. I le taimi nei lava i Amerika lava ia, pe a fua ioe, i le toe sau o le faamai, e le gata o le COVID-19, a ua omai faatasi ai ma le vaega fou lea o le Delta variant. Ia e pei o i ina e fua ai faapea, a na faapea o le uluai taimi lea o le, e vala laisini fuainumera, peitai, ua le toe tutusa, i Amerika lava ia lea ou te talanoa atu ai, ma ripoti mulimuli, e le o toe tutusa le fuainumera o i latou maliliu ma i latou ua aafia i le faamai, e ui ona e lua siama ia ua omai i le taimi e tasi, ma le taimi na faatoa uluai sau ai le siama ma satia ai lou soifua ma so tatou ola. Fua i le fuainumera ioe mai le vaega lea e masani ai ona ou fai atu o le CDC, ia ma le vaega foi ia e latou te aumaia le faamaonia o vailaau, o meaai, o le vaiinu e tuu ifo i o tatou tino. E pei la o i ina e aumai ai faamaumauga ia ma approval o mea uma lava e tuu ifo i o tatou tino. O latou faamaumauga la e faafuainumera, e le o tutusa fuainumera o le faatoa sau o le faamai ma le taimi lenei. E ui ina matautia le toe foi mai o le faamai, a ua maulalo lava le tagata aafia ma le tagata maliu, ioe, ona o le vaega lea o tui. Ioe, o Amerika lava la ia, ia pei ona ou toe faamanatu pea ma faamanatu pea, e le toe i ai se faiga o le tulaga foi lele o le toe faia o se lockdown. Ona e, ia, e eseese lava vaai a atunuu. O le manatu o Amerika, fai lou tui, fai lou punifofoga, ma usitaia uma lava Tulafono, ma e alu e te faigaluega. Ioe, mo le taua lena ina ia aua ne i o tatou nonofo i fale, ia ma taumafai e faaeteete i le faamai, ia ae fai ma mea e aafia ai le tamaoaiga. E le gata o aiga taitoatasi lava ia, a o le atunuu atoa. Ia o nei atunuu tetele, a afaina ia le economy po o a foi tamaoaiga o atunuu tetele nei, e tele foi le afaina o atunuu laiti. Manatua, ioe, o le natura lava o le olaga lenei tatou te i ai, e faalagolago mai atunuu laiti i atunuu tetele. E i ai le faamaoniga o le tala, tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei, tatou te le iloa po o afea e mafai e Samoa, se atunuu o le Pasefika, ona o latou saili se fualaau po o se e ono faafoia ai ni faafitauli faapenei. Ia, o atunuu tetele nei. Aisea? Leaga e faapena le galuega fuafua a lo tatou Matai. A o i ai la i le vaega lea Samoa, e taua, ioe, aua e te, ioe, te faataligatuli i sa matou tuualalo. E taua lou usitaia, ioe, ia lena, pei o le FDA ma le CDC, o latou tiute ia, o le CDC latou te keep ina datas, a o le FDA latou te aumaia le faamaoniga po o le approval, latou te approve ina mea ua tatau. Afai la ua approve mai e le vaega ia, e le tatau la ona tatou toe faalogologo i isi maugasu ia sautua. Ioe, o le mea lava ua aumai i i, o i ina foi Samoa, e tatau ona laugatasia e i tatou. Aisea? E moomia lo tatou usitaia o vaega nei mo le soifua maloloina. O lea ua ou avatu si ata faataitai lea, e le toe foi lava, o le setete lava nei o Kalifonia, matou te le, ou te talitonu seiloga ua tai, ioe, ua sau le mea ua maliliu uma se aiga i se taimi e tasi, ou te talitonu faatoa toe oo i se, a o le taimi lava nei, e na ona faalala mai lava o le toe sau o le faamai, ae le o toe i ai se lockdown o te toe vaavaai atu i ai. O lona uiga o Amerika lava ia, ua faalagolago ioe, ia, i lou usitaia e fai lou tui. E faalagolago le tamaoaiga o le atunuu nei i lou usitai ma lou usitai. E le o toe faalagolago i le ituaiga mea foi lele, ioe, e ese lava le upu ese le tala e fai atu, e ese le mea e savali ai vae, ese le mea e tilotilo i ai mata. Pei o faapena Samoa mo le, o le uiga la lea o lou amata atu ia te oe, i le a atoa ai lava so'u itula ou te pese pea ma ou pese pea ma ou pese pea ia te oe i le mea lea, Samoa e le atunuu pele, faataua. Faataua lo tatou usitaia, aisea? Leaga a pisia le tagata ia te oe, pe sau foi se tagata e pisia ai au, pisia, e te iloa e tele lava le aafiaga. E mafai ona tatou vaai ua e fasiotia le isi tagata. O le ogaoga lea ma le tele o le mea lea, ioe, e le tatau ai la ona faia ai se faafiapoto a se tagata, ae tatau le usitai o tatou. O le mea sili, o le mea tonu ma le mea moni lea, ioe. Leaga tatou te fia popoto, fia popoto i lo tatou le talia o le tatou e fai tui, ae a pisia la le isi tagata ia te oe, o le a lau tala e fai? E lelei le pisia o le isi tagata ia te oe ae toe foi mai i le ola nei lena tagata. Ae a pisia ia te oe, ona e le i faia sou tui, ae alu atu lava lena tagata ma alu atu ai, o le a le tala a tatou e fai i lea faiga? O le a le tatou tala e fai i ia mea? E leai se faafiapoto o tatou. O le mea lea, aua e te tiga pe te toatamai i sau tuualalo, leaga e alu atu faatasi lava mea ia e lua. A oo foi ina pisia le tagata ia te au, I rather go kill myself. Ioe, leaga o ituaiga mea, a oo lava ina tatou oooo i ooooga o mea ia, Samoa e le atunuu pele, tatou o, tatou o tatou usitaia, ioe, i mea ua tuuina mai mo i tatou. A o i ai so, ni ou alo, ni ou, ni ou, ni ou alo ma ni a tatou fanau, ua, ioe, ua i le vaega foi lea ua teens, seivagana nai ou alo o lena e 11 tausaga i lalo, ia e le i maua se vailaau o le tama lena. Ae mo tatou fanau uma e tau i le 12, ia, lena Samoa. O la matou tuualalo, ioe, talia la matou, ioe, matou tuualalo. Seia vagana ou alo ma fanau e i lalo ifo o le 12, ona le faatoa faia lea. Ae aua tatou te seegofie i faamatalaga. A fai atu nisi ni vitamins, leai se mea e leaga ai. Ioe, faaaoga, e leai se mea o i ai, ae aua lava ne i faapea e faalagolago tatou i vitamins ia, ae le faia ai se tui a tatou. Ioe, e taua tele si mea lea Samoa, e pei o le uiga lena o sa matou tuualalo atu mo lou silafia pea. Tele ni a tatou mataupu, e i ai le tatou malo faaaloalogia o lenei afiafi. E ma te talatalanoa atu, e ma te agai le ma talanoa i Samoa i mea ma gasegase o malo e le o tuuitiitia. E pei o lea e tautala tuu mai le faaitiitia o le siama lea e tulai i le taimi nei, ia, i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu i le taimi nei. Se taimi la, ia ona ma talanoa atu lea ma le, ioe, ma le tatou Malo, o se tasi ua leva ona faigaluega i totonu o Matagaluega tetele o le tatou atunuu. Loa tausaga o i totonu o le faletupe, le uluulu o faletupe faauluuluga o le tatou atunuu po o le vaega foi lea o le Treasury. Ua loa tausaga o i ai i totonu i ina, ia maua foi se taimi na galulue faatasi ai ma Tuilaepa, ae le i tulai mai Tuilaepa e fai ma Palemia o le tatou atunuu. Ioe, e lava lona silafia, ia e pei o i latou foi lea na latou amataina le mea lea e vevesi ai foi le tatou atunuu i le taimi nei po o le PSA. Ia, tasi la lea, ioe, o tagata faavae ma i latou, ia, na latou i ai i le amataina tonu. E malamalama lelei i taimi na amata ai lea foi faalapotopotoga, e lana molimau e le o le 81, ae se i maua se taimi ona ia tolaulau lea, ioe, o se alo foi o le atunuu, ia, e talitonu foi e tele ana uo ma ana paaga atonu e silasila mai ma silafia ai, ioe, ia le Afioga ia Taulapapa Afutiti Masina. Ioe, ia, se taimi la, pe a uma lau faasoesa lea ou te faasoesa atu ai ia te oe, ia, ona ta lea ma se tatou pese, ia, ona avatu loa lea o le avanoa e ma te talatalanoa atu ai ma le Afioga ia Taulapapa Afutiti, ioe, mo i latou e silafia, ia, ou te talitonu e i ai nisi ua loa tausaga i totonu o le faletupe o le tatou atunuu, ia, po o le vaega o le Treasury, ioe, se taimi, ia, ona talanoa atu lea. Ae mo le taimi nei ae le i taina le tatou pese, Samoa, na ou sau nei ae maua foi, ioe, valaau atu foi le tagata, e le o misi le aso i inei i so o se tagata o le tatou atunuu. O le tala moni lena mo le silafia pea, ou te le talanoa atu ia te oe i se Mexico, po o se palagi, po o se meauli, po o se Filipino, ou te talanoa atu ia te oe i o tatou lava tagata. Sa tia le soifua ma le ola, e le misi le aso ma le tagata ua taua mai, ia, a ua tau maua la i le ituaiga mea lea Samoa, ua tainane lava o le Koviti, ia ae pei ua tau matamumuli lo tatou atunuu e faailoa le faamai ua avea ai le ola. Aisea? Leaga e mafai ona faitauina ai tatou i lo tatou ola faatamala. E le se faamai e te ono ma ai oe, ae faailoa ai lo tatou faatamala. O le polokalame la tatou, e fai foi le a foi vailaau ia e tolu, lea ua maua, Johnson and Johnson, Pfizer, Moderna, pei o tui na e tolu o lea ua aumai. Ae e tou te iloa, o le fautuaga a le tatou polokalame, o tui e tolu, e leai se tui e sili lona malosi ma le tui lea e masani ona tatou faaaogaina, o le a? O le faaeteete. O le tui sili lea ona e ao ona tatou taufai maua uma le tui lea, o le a? O le faaeteete. A o lua la le faaeteete ma le usitai, ia o mea uma la na e tau umiumi ai le ola o tatou. Ia, e pei e faapena ioe se tala e amata atu ai le polokalame, ia ona usi mai le faafofoga, ia o le faatonuga lea na aumai e le Setete o Kalifonia, matou te tuuina atu ia te oe i so o se Samoa ma so o se tagata po o le a lava le ituaiga tagata, ia o tatou usitaia. O le faatonuga la lea na aumai ia i matou e tuuina atu ia te outou, usi mai lau faafofoga. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the president of the Siufoga Taeao Fou, Radio Samoa USA. Matou tautuaina le tatou Setete o California ona o tulaga o le faamai. O le ulutala o lenei mataupu, o le Vaccinate All 58. Together, we can end the pandemic. Faalototeleina i tatou, ina ia fai tui faagata e puipuia ai lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le manuia, taofia ai le malosi o lenei faamai. O le tasi tulaga lelei e pei ona matou galulue ai, o le logoina lea o outou i tulaga o tui faagata e pei ona saunia i le tatou Setete. E leai se totogi, ae 3 tui e mafai ona fai ai lau filifiliga. Ae ina ia maua faamatalaga atoatoa ma lelei, faamolemole, logo le tatou Setete, valaau i le numera lena o le 833 422 4255. E le gata i lena o le upega tafailagi e pei ona tuuina atu, myturn.ca.gov, e maua uma ai faamatalaga ia aua lou silafia lelei e fai ai lau filifiliga lelei i lou lava finagalo faitalia i le tui o le a e talosagaina, ina ia manuia ai lou soifua, puipuia mai ai oe i lenei faamai pe afai e le i faia sau tui. E le gata i lea, aua tatou te faatamala. Ia fufulu pea outou aao, fai le ufi fofoga, tausi le va, ina ia puipuia mai ai ia te i latou e le i faia ni o latou tui faagata, ia aua lava lo latou foi soifua manuia ia e tusa ai o le faamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website. It's given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. O le mea lea, Samoa e, ia aemaise le mamalu o tagata o lo o papaaao i le tatou Setete, o le ulutala lena o le faamoemoe o lenei polokalame. Vaccinate all 58 ina ia tatou nofo puipuia ma nofo manuia ai ona o le feagai ma lenei faamai. Ia manuia tagata uma o lo o i totonu o le tatou Setete, manuia oe Samoa, e ala i le agalelei o le Atua i nei faamanuiaga ua tatou maua, e leai se totogi. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, Vaccinate All 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Siufafonga o le Taeao Fou Family Church. I am also an announcer, Siufafonga o le Taeao Fou Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic, has bring so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you is free. Samoa le atunuu pele. Ou te pai malu atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. I le aoaia e lau puaa Tamafaiga. Ae pau o lenei, ua tuuina mai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou uma lava le faaaogaina o le fesoasoani taua ina ia puipuia mai ai o lo tatou ola ma le soifua mai faigata ma puapuaga o lenei faamai. Ua ia tuuina mai ia te i tatou le faaupuina faapea, e leai o se totogi i lenei tui e te faaaogaina. Samoa le atunuu pele, alo maia, fai o lou tui, ua aumai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou lenei fesoasoani, sili ona taua mo i tatou uma lava. Samoa, ia manuia o lau filifiliga. Soifua. Ia, lena Samoa ua outou silasila mai. Na ua outou faafofoga i le taumafai lava o nai alii faifeau, ioe, e logo puileia lo outou mamalu Samoa, ia ua faaeleele lava le aufaigaluega ona o le taumafai e faailoa atu lo outou paia i le faatauaina o le tatou o Samoa e fai ni a tatou tui. Ia se taimi tatou toe oo i lena, a o lea ua ma mafuta atu ia ma le tatou Malo lenei afiafi, le afioga ia Taulapapa Afutiti ia Masina. Ia e lelei pea ona avatu le avanoa ioe i le afioga ia e faailoa mai ioe lona soifua aoaoina ia ma le mea na galue ai i totonu o lo tatou atunuu, ia pei o se fiafiaga sili ona o nai toega nei o tagata na latou amataina le vaega lea ua taua ma i latou na latou amata maia le PSA a lo tatou atunuu. Ia, lau Afioga Taulapapa, ia lenei avanoa taua. Ia, e muai faatalofa atu, faafetai i lau Afioga i le Faatonu, lau Susuga Tuilaepa e tusa ai foi ua maua se avanoa, ia, ta te faasoa ai foi, ia aemaise foi o tulaga e pei ona i ai lenei vaitau ma le soifuaga. O le manatu foi la, ia e le toe oo se faamatalaga o lea ua uma ona mulio foi e le Afioga i le Faatonu le faatalofa. Ia ae ona o le tulaga foi e pei ona i ai lenei taimi ma le tatou polokalame, ia o le a fagatonu loa le ifi a Maina pei o lea ma gagana. Ona faafesili foi a le Faatonu, ia o lena ua silafia o lou igoa lena o Taulapapa Afutiti Masina. Ia sa ou ola mai i si o matou nuu i Muataa, ia ma sa ou aoga mai lava seia oo lava i tulaga lua, oo i le Vaimauga, ia masalo o lea lava e silafia. Oo atu i Leififi i le aoga Intermediate School, ia ma alu ai loa i uka i le aoga lea i Moamoa o Chanel College, ma ou faauu mai ai i lena vaitau, ia seia oo loa ina ou galue i le Ofisa o le Tupe, i le Treasury, o lau galuega muamua lea, mai le vaitau o le faaiuga o le 74 i le 75, sa avea ai au e amata mai o se salaries clerk. Ia, masalo o lena vaitau e a faatusatusa mai totogi o lo o i ai nei, tetele matou totogi i lena vaitau Tuilaepa. Aua o le mea moni lava, ia, ae atonu e silafia pe te talitonu, e 560 i le tausaga. Ioe. A tele se la tupe tele lena taimi. A oo la ina maua le siaki, ia pe na o se 10 pe 9 tala le mea mama. Ioe. Ae o lena tupe ia, e atoa le fia, e oo mai le isi totogi o la e te faaaoga lava, ona o le vaitau i lena taimi. Sauai, sauai, ona o lea ua faafesiligia foi ma le tulaga e pei ona i ai. Ia, ona faamanuiaina lea ua siisii lava ma galue loa i le itu lea o le accounts. Avea ai e fai ma lagolagosua foi i le principal accountant i lena taimi, ia o le afioga ia Laulu Dan Stanley. Ia, a o lo o i ai ia le finance manager i lena taimi o le afioga ia Faasiu Vaeau, ia Fanene. Ia, a o i ai ma le afioga i le ia Tuilaepa, le susuga ia Tuilaepa i lena vaitau. Sailele. Sa i ai sa Sailele. Ia, o ia sa acting financial secretary. A o le financial secretary i lena taimi o le susuga lea ia Alistair Hutchinson. Masalo o lena e tou te silafia. Ia, ia o le vaitaimi lena po o le 76 i le 77, ia ae toe tuua loa e le afioga ia i le susuga ia Tuilaepa ia le Ofisa o Tupe. Ona e i ai le talitonuga, ia, atonu lava o lona vaai i le tulaga, ia, ae ua toe foi i Brussels e alu e aoga, ia, ae le gata i lena, ia, ua i ai ma se tulaga e faapea ua toe foi e galue ai i ina. Mai la i lena taimi, o le fotuai mai la o le PSA, ia, e le i i ai le afioga i le susuga ia Tuilaepa. E manino lava lena mea e le i silafia e le susuga ia I a tausaga ia? O a tausaga amata na foufou mai ai le... O le PSA na faavae mai po o le faaiuga po o le amataga o le 77. O le 76 lava pei na amata ona tau faavae mai ai. Oi, e le o le 81. E le o le 81. Ae o le fuafuaga lena, ona sa i ai nisi o scholarship ua foi mai o alo o le tatou atunuu. Ia masalo pe silafia foi, ia e le laina foi le o latou suafa. Ia o lena taimi ua foi atu ia susuga ia Simon Potoi, ia o Ieti Taulealo. Ia o tasi foi o faiaoga ua loa foi le soifua i lena vaitaimi sa i ai o susuga lea ia Uga Po Ulale. Ioe. Niki Aemaise foi o Sinave Isara. Ia ma lona faletua ia Miriama. Ia ma le toatele lava le loaloa i lena vaitau foi ona o le tulaga e pei ona i ai ia le faatinoga o le PSA. O le association lea le PSA, e tai pei o te faatusaina i lena taimi faatoa i ai, pei ua e vaai i le faiga o le RSA, ona o le tulaga o tagata foi ia e tuai. Ia leaga la o le RSA ia ua leva. A o le PSA, o se mea faatoa amata ona tau fotuai e tagata faigaluega a le Malo. A le Malo. Ioe, lea la e faaigoa ai faapea o le PSA, o le Public Service Association. O le fesili taula faamolemole, o lona uiga o le tetee lava ia faatoa tupu i le 81? O le tetee faatoa amata ona foufou mai i le 78 i le 79. Ok, ae na amata foufou mai lava le asosi? Ioe, a o le amataga lea o le asosi, o le 7, 7 amata mai le 76, ae o le taimi lena e le i iloga na i ai se ofisa. Se ofisa. E le iloga foi na i ai, aua foi, e pei e faatalasua lava lenei vaega i lena vaitau. Ia, ae e o faatasi lava, o latou sa faigaluega pei o le susuga ia Simon sa i le PSC, tasi foi o komisi sa i ai, o le susuga ia Vagaau Sutaga, toatele foi o i latou. Ia, ae a oo la ina feiloai foi, ia e faapena ona fetufaai, le uiga, le faatauaina lea o lena vaitau. Ae ona o le amata la ona foufou mai, ae pei faatoa amata lava ona pei ua muliaa mai ona aumai loa ni, ona sa tau vaavaai le asosi i se mea e faamautu ai. Pei la ona e tagai atu nei ma tatou vaavaai, le fale lea i Fugalei, lea la e tusi mai le PSA, o i ina le mea na amata mai ai loa ona faamautu. Ia ma amata mai loa le mea sa amata ai e 50 sene ia le deduction sa fai i lena vaitaimi. E amata Every tagata payday fai, pe ia payday, tagata faigaluega e formulate ai le vaega lea a le PSA. PSA. Ia, ae sa i lalo lava o le vaaiga a le PSC. PSC. Ia, aua e manatua lelei, o mea uma lava i lena vaitau, e o sao lava agai i luga i le PSC, aua sa tutoatasi. E le i faapea e i ai se isi vaega i ai, e o agai i le PSC. Le PSC la ua pei ona i ai i lena vaitau, ia sa leai ni CEO. Sa leai ni ACEO, le mea sa i ai i na vaitaimi. O mea fou mea ia. Mea fou lata mai nei. Ae o mea sa i ai i aso, o directors. Yeah. Ae na alu foi la ia vaega o ofisa o le Malo, e tau o departments, Yeah. E leai se ministry. Yeah. Ia, e pei o le tilotilo lena pe a tatou faatusatusa i lenei vaitau, i le eseesega, pei lava o le upu masani ai, o le lou lava ma lona fuata. Yeah. Yeah. Ae a tatou pei la ona e faafesiligia pea, o lea o le a faaauau pea lau talanoa atu i le oo maiga o le PSA ma le faataunuuina pe a fai e. Ia, ona oo mai laia lea i le 77, ua amata lava ona faasolosolo. Ua i ai foi nisi ua foi mai o le au e na sikolasipi, ia ua atili lava ona faamausali le avanoa o le. O le 78 la, o i ina loa ua i ai loa le lape o le faigamalo i lena taimi. Ia o tulai mai le afioga ia Tupuola, taimi lena o Tupuola Efi o Palemia. Ia o tulai mai la, ae ua i ai le si lape i lena taimi, ona ua o faatasi i luga le tau o oloa, le taugata, soifuaga, alu atu ai i luga ma le le lava o le totogi. O lea ua faatusatusa ai nei la i le vaega lea a le PSA. Pei la o i ina na amata ai loa, ona amata loa ua i ai la le mea ua taula i ai le faamoemoe o le a taumafai i ai le PSA. Ona o lea ua vaai o le taugata o le soifuaga, ia ae maualalo i le totogi. Pei ona ou fai atu i le taimi amata, e le o ni totogi na totogi na aso. Ia ae sa maua lava ma le fiafia. Pei la o le amataga lena na amata ai loa ona tuufaatasia ma amata loa ona malosi mai le PSA, ona ua i ai le aotelega aemaise lava o Matagaluega tetele ia, o le falemai ma le Ofisa o Aoga. E pei la o i ina ua amata loa, ia sau loa ma le vaega lea e tau e tatou o le Public Works, vaega foi lea o galuega lautele a le Malo. Ia, ma le tele lava o isi Matagaluega ua amata ona o loa ua amata ona tau faatasitasi ina ia ae loa le tofa, amata ai loa ia le. O le strike la, na amata ia le strike, e le i faapea na amata o uma loa. E leai, o le strike na amata i se vaega. Amata ona o vaega, amata mai le Ofisa o Aoga. Faasolosolo mai lava laia lea ua uma lava ia ofisa. E i ai foi nai mea laiti na tutupu. Ae a outou silasila i lena strike, e matautia lava i lata ita tilotilo. Le a tonu lava le umi, le a le umi na amata ai le fia ni vaiaso ma ni masina na amata ai le mea? Oi, o le aofai o le masina na amata ai, amata mai le 79, ae o le uiga o le 78, na amata ai ona sau, a le 79, na amata ai loa ona malosi mai. 79 la ia Aperila, lea ou te manatua, Aperila ia i le 79, ae faatoa ae i le amataga o lata ia Fepuali le 80. E tusa la o le 80 lava, o le tausaga lena na toe foi uma ai tagata faigaluega. Ae a e fua mai la, lea ou fai atu po o Mati amata mai i le taimi lena seia oo mai, e le o se, e le laitiiti masina. O lona uiga o Mati e tau mai i, e po itiiti lava mo 11 masina. O le, o le, o le, o le strike lea sa alu i lena taimi. Ae o le, o le tulaga la sa faatali uma ai ofisa, ia, ona o le matou ofisa lea sa tau o le Ofisa o Tupe, e pei o i ina, ia, e sau uma ai le tamaoaiga e fai ai totogi ma mea uma, lea lava e silafia e oo mai i lenei vaitau. Sa faatali uma la ofisa, a o le matou tilotilo i le aotelega, o le tele foi o taimi o tagata, sa i ai tagata na nonofo. E le i o le strike. E le i o le strike. A o tagata ia sa nofo, e tele nai tagata konekarate o papalagi. E i ai foi la ma latou tagata Samoa foi ia e galulue, pei e i ai nai, sa nonofo. E i ai foi nai isi tagata faiaoga, e oo foi nai, e le i o. Ae o le faataliga la, ona o lea e i ai le talitonuga, e tapuni loa le Ofisa o Tupe, o lona uiga, ua leai se totogi e toe maua ai se isi. O le uiga tonu lena na ala ai na mafaufau, o matou lava le ofisa mulimuli. Na tusa e oo o Oketopa i le faaiuga lea ou te tau manatua po o Novema. A o le taimi la lena na amata ai loa ona tau faasolosolo mai na tapuni ai, mai ia Aperila, Me, Iuni, o Iulai, ia Aukuso. I le 80 lea po o le 81? Leai, le 79. 79, ia. Ae o le 80 na ae ai, na toe foi ai. A o le a le 81, o le a le mea na tupu i le 81? Leai la, o le 81, o lea na faaauau mai ai lava le PSA. Okay. Tusa o le na faaauau mai ai ia le galulue o le PSA, pei ona ou fai atu, o le strike lava ia, o le 79 i le 80, ia ona amata loa lea i ai ona toe foi laia o le PSA e toe aoao, pei e toe aoao mai nisi ina ia taumafai e toe faamautu. Ia ae manatua foi si o tatou atunuu, e i ai le gagana foi lea e masani ai Samoa. O Samoa e fiafia puupuu. Malie. Ioe. Aua o le isi taimi, ia, ua uma loa ua ae le strike ua le taunuu le faamoemoe lea na i ai. Ia, o le ina la na iloa ai tagata, e le foi, a o le strike e matautia ia tusitusiga o ata, ia, e le natia foi ma laina foi ia le faafofoga a Samoa. Ia, atonu e i ai nisi o latou matau i ata i lena vaitau, o ata tetele ma tina, ia, ae le gata i lena, o le toatele foi o nisi foi na oo lava i ai, o le toe taimi na oo ai le tapunia o le Treasury, o le a maua tagata mulimuli, molimau le susuga ia Lauli, maua tagata o le a tapuni o lo o luma mai o Molesi o lo o pae ai uma tagata ma le Ofisa o Tupe, o lea e faatali, ua i fafo uma lava le matou ofisa. Ae taunuu loa alii mamalu o le Malo, ua tau galo ia te au igoa o nai, o atu lava avatu le tusi, na ala atu i le afioga i le Palemia i lena taimi. O le tusi la e avatu e ave agai i le Principal Accountant ia Dan, ia Lauli. O le fautuaga, pe mafai ona nonofo, ona o lea e vaai. Ia, o lea na fesili mai ai, o le ala lena, na ala ai ona ma nonofo, ona o lou ia talitonuga i lena vaitau, sa ou interview o le tautua, tautua mo le atunuu, tautua i le galuega. Ioe, sa i ai la le lagona, afai nei o le a matou o, o lona uiga, o lea sa i ai tagata o lea e nonofo. O le ala la lena, e le i tatala le faitotoa, o lea lava e fai atu lau tala moni lena tala e le pepelo, atonu e i ai nisi na latou iloa. Ae lele mai lava, vaeatu le paia o le Samoa ma le aufaafua, sau lava le alā tele pasi i le ulu ae sasa nuki i lalo le tioata o le faitotoa. Ia ua mai totonu la. O le a le mafuaaga na ala ai ona togi oe i le maa? O le toniga o maua ona ua ma toe foi. Ua lua le o i le strike. Ua ma le o i le strike. Aua na o maua na nonofo mai i le taimi lena, mai le Ofisa o le Tupe. Ina ua ma o la i totonu, ua i ai ma leoleo, ia ua alu loa. O le lua la o mea na ma tilotilo mai fafo, ai lava na tapena e nisi se ata o le va se i tulou foi, ia o le puaa se i tulou foi lea. Ia, ae alu atu ai maua o la e mulimuli atu ai i tua o le, ioe, e le natia i le ata lea, o la e tuu mai ai i luga, ia ma faaupuga lava, e le mafai ona, e lagona ai lava le agaga o le vaivai. Ia, ae o lena taimi na ma oo loa i totonu fai loa ma le tonu, ma le toe nonofo i autafa, aua ua pogisa uma le ofisa, ae na o le moli i totonu e tofu ai maua ma le laulau. Ia, o le mai lena taimi atoa e matautia le mea na i ai le atunuu. O le taeao, e i ai tagata ua amata ona toe foi. O le faiga la sa toe fai i lena taimi, ua toe talosaga a ua i ai nisi o le PSC, le PSC sa i ai, e i ai le susuga ia Vaegaau Sootaga, ia ua valaau atu, ona matou taumafai loa lea e faafesootai, ina ia faafaigofie ai tagata e toe foi atu e galulue. Ioe, a o le tele lava ia, e leai o lea ua o la nai tagata faigaluega, ia ua vaai atu lava ua afaina le tamaoaiga, ua lagona foi le vaivai i aiga, ua toe foi. O aso la e aumai, e fuafua i ai le totogi. Sa i ai la le fetuunaiga, e leai se tupe tipi i le tau foi le NPF po o le lafoga i lena taimi. Pau lava le mea na ma fia maua o le aofaiga o aso faigaluega, faatele le totogi, alu. Pei o le mea o lea o lo o maua nei, a lelei lava le faaopoopo ma le toese, toese ma le faaopoopo, ia o lena sa matou i ai i lena vaitau. Ia aua a leai se isi mea, ua leai se typewriter, leai lava ma se mea o le ofisa e toe matala. Ioe, ua tapuni uma. Ia ae sa taumafai lava i se mafai e mafai ai, mai la i lena taimi atoa seia oo o Ianuali po o Fepuali, o i ina la ua amata ona toe foi ai. Ua tele, o le 80, le 1980, ua amata loa ona toe foi uma le tele. Ae o Aperila lata ia Me, ua complete lava le toe foi atoa o tagata faigaluega. Ua toe fully work uma i le taimi lena tagata, seia oo lava i le faaiuga o Me. E fai ae la le fua ia Iuni, ua toe i ai uma lava tagata faigaluega ua o savali, a ua toe maua foi la o latou totogi i lena taimi. Malo, manaia le... O le a le fesootaiga o le HRPP ma le PSA ma le latou mea na fai? O le talitonuga i lena taimi, ina ua faatulai mai le vaega lea a le PSA, ina ua vaai mai e pei o le faaupuga lea faapea, o le vaega lea a le HRPP, o vaega e puipuia aia tatau a tagata. A o le taimi lena, ua latou tilotilo ai, agai tagata faigaluega nei ua tutupu ai, o le ala lena na pei ua i ai le sootaga. Ua i ai le sootaga ua latou faapipii mai ai, faapea mai o i tonu la, lea na ala ai ona mafua ona latou faaigoaina, o le aiatatau a tagata, o le aiatatau foi a tagata faigaluega, e ala mai la i tagata faigaluega ia a le Malo. Na amata mai lava la ona tau formulate mai foi la ia le HRPP, aua o lena taimi o lea e i ai nai nisi foi o Minisita, ia aemaise foi o sui usufono i lena taimi, o lea na tuumuli mai, ae amata loa ona latou taumafai, aua ua tulai mai le isi Vaega Faaupufai i lena taimi, lea sa i ai le susuga sa i lalo i le Afioga ia Vaai Kolone. I lena taimi ina ua tea mai, sosoo mai ai loa, a o le amataga lea na tilotilo i ai le lautele, ona o lea e vaai le igoa lea na ala ai ona aumai, ona o le vaai agai i le aiatatau tagata faigaluega. O lea e pei o le taimi lenei o lea ou te faalogologo atu ai i le tele o leitio ma le, pei o le 81 lea e aumai. O i ina na faatino ai loa le tetee. A o lea la e te molimauina e leai e le o le 81. Leai e le o le 81. O le 80. O le 79 i le 80, o lea na alu ai le strike. A o le 81, o la e ua toe faaauau lava le PSA, ina ua foi, ua toe foi le strike, ae o lo o i ai, ua amata loa ona faamautu isi a latou polokalame e mafai ai ona toe faafoi ia tagata faigaluega foi ia i totonu o le association. Ioe. Pei la ona ou fai atu, mai lena taimi i le 81, ia ua ou tuua Samoa, talu ai ona ia ua le matala foi ia tulaga e pei ona i ai le va ma tagata faigaluega. Ae sa ou galue la i Tutuila i lena taimi, ae te i ua ou toe faalogo mai i le taimi po o le 86 po o se taimi faapena, ia ua leai, ua mou malie atu, ina ua tulai mai la le Vaega Faaupufai a le HRPP i lalo o le taitaiga a le Susuga ia Tuilaepa, lea na faaveese ai loa le PSA. A o le PSA, o le ala lea na ala ai ona fafau mai le Vaega Faaupufai lea, lea na ala ai ona amata ona pei e maua mai ai le igoa. Masalo e i ai nisi o toe tagata faigaluega o lo o latou silafia lea mea. Atonu foi o la e latou te nofonofo ma tilotilo mai. A o lau ia lena faamatalaga e tusa ai o le faafesili i lau Afioga i le Faatonu, ona o lea ua maua foi le vaitaimi, se i faamalamalama ai le uiga lenei i e o lo o i ai nei i le PSA. Aua a tatou tilotilo i ai i le PSA, o le PSA o le association, ae faaui uma agai le PSC. O le PSC la, o le tutoatasi, o i ina e pei o le, a tatou tuu i le tala foi, e pei o le middleman. Alu atu lea i ina, ona alu loa lea le agai i luga i le Kapeneta ma le Palemene, aua o le tulaga lena sa i ai lava le faiga sa i ai i lea vaitau. e taua Taulapapa na lua galulue faatasi ma Tuilaepa Sailele i totonu o le Treasury i le taimi lea. O lona uiga o lau faamatalaga e le i ai Tuilaepa i le taimi o le PSA? E le i ai. Na tuua e Tuilaepa i le 76, masalo le 76 na tuua ai le Ofisa o Tupe. Sa auavea ia ma alii sui pule o le acting sa Financial Secretary, aua o igoa na sa i ai ia. Oi, e le i ai la se taimi na pule ai Tuilaepa i le Treasury? Leai, o ia sa i lalo o le vaaiga a o i ai Alisa, Alistair Hutchison i lena taimi o Financial Secretary. Ia soo mai laia lea o le Acting Financial Secretary o le susuga ia Tuilaepa. Sa i ai, sau loa le Finance Manager, ia o Faasiu Vaeau lea sa i ai i le vaitaimi lena, ona see loa laia lea mai luma i le accounting. Ia ina lea sa ma galulue ai la ma le toalua ma le susuga ia Laulu Dan Stanley. Ioe. O le pei o lea ua pei ua oso mai lava le PSA, ae te i ua toe galoma atu. Lona uiga uma loa le taimi lea, o le a le taimi na le toe maua ai loa se PSA? Aua pei na uma loa na maua loa le HRPP tulai mai, le toe faalogo loa i le PSA. Ia, a o ai pei ona maua o lea e i ai foi nisi foi o lo o maua faapea o le 1986 lea na aveesea ai loa aloaia, ma le toe faatupu mai ai, ae sa i ai lava mai le 81 agai i le 84 po o le 85. Ae le i faapea la ua toe malosi pei o le mea sa i ai i lena vaitau lea na alu ai le strike. Na ona pei o le ofisa, ia lea la o lo o fai pea ma pine faamau le tulai mai o le fale lea, lea ua tatou vaai atu i upega tafailagi la e pue mai Fugalei. Ia o le talaaga lena ua pala atoa ia le maota sa i ai le PSA. A o i ina sa i ai laulau filiaki i lea vaitaimi o taaloga, ia sa fai foi ma o i ai, sa fai happy hour i ina, ia saili ai tupe. Sa tau fofo mai le vaega lenei a le association. O lona uiga o le PSA pei e le se Matagaluega a se Malo. Pei se mea foi na form up e tagata faigaluega. Ioe. A foi le uiga na, a silasila i ai, o le Public Service Association. O lona uiga o se vaega foi lele Faalapotopotoga na fausia e tagata. Fausia la, ae pei o lea ua taiala agai tagata faigaluega a le Malo. Ioe, a o le PSC lava ia o le department. Ioe, o le a le Malo. PSC lava na ia, o le vaega lea tumaoti a le Malo na i ai. Ioe, tusa o le, e tau la le vaega na, o le Public Service Commission. A le na i ai. A o le vaega lea pei la ona e faasili foi, e leai o le vaega lea e tai pei o se faalapotopotoga. Sa taumafai ai la ia, aemaise lava e ua foi mai, ua lava foi lo latou tomai. Pei ona outou silafia le faafofoga, sa leai na vaitau e leai nei mea i Samoa. Ae pei ona ua foi mai alo ma fanau, ia ua tatou vaai foi ua tele lo latou silafia i atunuu mamao i lena taimi. Pei o i inei i lenei atunuu e leai ni mea faapea, mo iuni. Ioe, iuni. A o tatou la, ae o atu la ma le mea lea ua fai mai loa, pei la o lea ua tau avatu ai le gagana lea faapea o le politiki, politics. Ua avatu la ua involve ai, ae manatua Samoa i na aso, sa tatou o lava faapea o Vaega Faaupufai. A oo foi la le taimi e fai ai fonotaga a Palemene, e le tele, e seasea e faalogo i lena vaitau faapea o se vaega e agaia le Malo. Aua a tatou tuu le agai, o tatou e o e agaia se mea, se faalapotopotoga e fiafia, e fai faatasi, e sapai. A o le vaega lena sa i ai i ia aso, e faapea o Vaega Faaupufai. Pei foi ona outou silafia nei atunuu ma atunuu mamao, ia e alu lava i le vaega e tau o le Republican, ia o le Kemokalasi, ioe, e faapena, ia o le Labour i Niu Sila ma isi lava igoa. Ioe, e leai ni vaega faapea mai o le Vaega Faaupufai lea. A o tatou i Samoa, e i ai le tofa ma le faautautaga lea sa liuliu ai o tatou tuaa, lea la na faavae mai ai. O na ona ou faaopoopo atu, a outou silasila mai le 62, 1962 Tuilaepa, seia taunuu mai le 1981. Ia, ia. Faavasega mai la e 19 tausaga ia. Afai la o le 19 tausaga lea, e tusa e 4 Palemia mai le vaitau lea. 4 Palemia mai le 19 tausaga lea. O le 5 la o Palemia lea na tulai mai ai ia Tofilau, avea loa laia lea mai le 81 seia oo mai loa ina tulai mai Tuilaepa, sau ai loa, lea e ono mai ai loa seia tau mai lava i le tausaga lea na tea atu nei, lea la ua 7 ai loa i le afioga i le Tamaitai Palemia. A o le uiga lena lea ou te fai atu ai, e toafa, e 4 Palemia mai lena taimi mai le 62 lea na faavae mai ai seia oo mai i le taimi lea o le 81. Ia pei o sina otootoga o tulaga sa i ai, ae pei ona ou faamata atu i le taimi muamua, e ese le manaia o totogi i na aso. E leai foi se isi e faitio, aua e pau lava le mea, o le isi mea taua sa i ai i lena taimi i le public PSC, ina ua tulai mai masalo po o le 77, sa amata ai le polokalame lea a le PSC o le training. Sa fai la e Huko Stanley, masalo a outou faafofoga mai, e le gata la i le Malo, pei o le tasi lena mea lea na taaiga i ai le HRPP ma latou vaai ai i le galuega lea sa fai e le tagata lea o Huko. Sa training faatasi uma lava, so o se kamupani po o ai uma lava sa fai i lalo. Tusa o le, au tala o le PSC lava ia sa latou faia le hire and fire. Right. O le PSC lava o le latou matafaioi lena. Aisea na me'i ese ai le mea lena ma le PSC ina ua le tutoatasi le PSC? Ia, ua e silafia foi pei ona ou fai atu, ona o lea ua aveese ona ua i ai le uiga lea ua o le polokiki. A o lea la ua aveese loa ona ua i lalo ua i ai ia pei ona maua, o lea ua i ai ia le suiga fou lea ua i ai. Aveese mai le PSC ae faaalu i lalo o le... O ai sa pulea le PSC i somewhere in 1970? Tusa o le PSC sa i lalo i lena vaitaimi mai le 70, o le vaitaimi o matou i ai sa i ai ia le o Vaegaau, o le tama lea o ia ma le faletua lea o Lisi. Lisi Vaai. Pei o ia lena foi sa i ai foi i lena vaitau, ae sa i ai la le komisi, e le tele se komisi sa i ai i le taimi lena. E le pei o lea ua i ai i le taimi lenei ua i ai komisi suesue, ua i ai komisi foi ia e faia ia, a o le taimi lea sa matou i ai, o le malosi o le PSC sa i ai, na latou toe aumaia ai le mea lea, lea ou te faamatala atu, na ala ai ona iloa e tagata faigaluega i le taimi lena, ma latou le soona sopoia ai se mea, o le training. Training la lea sa fai e Huko Stanley, le gata i totonu o le vaega a le Malo, excuse me, ae sa fai foi i vaega o kamupani eseese. Taulapapa pei o le fesili tele lava lea o lo o gafa ma le atunuu i le taimi nei. Aisea o lea ua e taua na e i ai i le amataga o le PSA? I lona uiga tou o ese atu ai i ina motu atu ai ma le PSA, a o lea faatoa toe i le tausaga lenei. E pei o le fesili tele lena o lea e feagai ma le atunuu. Aisea le mafuaaga na tu mai loa le HRPP, motu atu ai ma le PSA, a o lea faatoa toe manu mai i le taimi lenei ina ua faiaina foi le HRPP. Ia, a o le fesili lau susuga i le Faatonu, lau Afioga, a tuu lava i se isi itu, ia, e le natia foi i lau susuga Tuilaepa. Ia, ou te talitonu lava ona o le Afioga i le Palemia i lena taimi, le Susuga ia Tuilaepa, e i ai lona, pe i ai sona agaga sa ia, ou te iloa e le o fiafia ona e le i ai se le taimi na faavae ai, i lau tilotilo i ai. A tatou tilotilo i ai, o mea uma lava lea o lo o sau i lenei vaitau, sa i ai ia Tuilaepa i totonu. A o le PSA ma le faavae maiga o le HRPP, e le i ai i le amataga. Ioe. Leaga sa ou i ai i le amataga o le HRPP, sa matou o foi fai campaign i le HRPP, ma o au foi le isi HRPP i lena vaitau. E talitonu lava, ia, lea foi la e pei ona silafia. O i le Apollo 11, O i ina sa matou amata ai i le taimi lena ma Polataivao, o Faamatua Inu, lea Mailei, ia o Toesulusulu, lea Siueva. Siueva. Ia o ai foi o, ma le isi lea nai faipule ia, na omai amata mai ai na formulate. A o i ina la, na, ia o ita ia e alu ai i lalo o le mea sa matou i ai, ona o le vaitaimi lena malosi le campaign i le vaega lea taitoatasi. Ioe, vaega lea taitoatasi. O le vaega la lea palota foi le taitoatasi, o le vaega la lena lea na ala ai ona matou o, ona o Dan o si ona uso sa alu. Tasi lea vaega ua fou, ua sui, ua le toe i ai se palota taitoatasi. Ia, na ua e silafia. O lea la o le tele o mea ua sui mai, ona o lea e foliga, o lea e tilotilo, pe a tatou tilotilo i ai faale-mafaufau, o lau lava ia lea molimau, ona o se vaega e le i ai, e le i involve ai ia Tuilaepa, le susuga ia Tuilaepa i lena taimi, ona o lea e matau atu, na tofia loa, aveese le PSA. Ia, pei o tulaga na lea e tilotilo agai i ai. Ave, tofia loa, ia aumai le PSC lea ua avae, ave agai i luga i le, ua le toe I lalo o le tutoatasi, Malo, i ua le lalo, toe ioe. tutoatasi. A o le uiga lena sa i ai i lea vaitaimi, o le matua fealofani o tagata. O le mea foi lea sa i ai le strike lea na fai, lea na alu, ona o totogi. Ae ina ua tulai mai la, e le i ai se faamanuiaga na maua i lena taimi. Ou te alu ese lava au ia ma le, e le i i ai lava se faamanuiaga. Ou te masalo la i nisi tausaga i tua mai, ina ua amata ona fou atu le Malo lea i le afioga i le alii ia Vaai Kolone, ia uma loa, sosoo atu ma le tootooalii ia Eti Alesana. Ia, pei la o i ina lea na amata ai loa masalo pe na i ai ni siitaga i lena vaitau. A o lata ita lava ia fai loa, pei ona ou fai atu, ia e leai o galuega foi a le susuga ia Tuilaepa foi o le sa avea ma Palemia, ia e leai e le tau faamatalaina. Se tasi foi o tamalii ua lava lona silafia ma iloa, ia ae pei o le mea lea o lea e tau mataitu, ona o lea e faafesiligia pe aisea, a o lea lava e avatu sao lava, leaga ou te masalo ana i ai Tuilaepa i le taimi lea, i le PSA, ma ona silafia mai ai, manu la o le taimi lea ua toe fai ai nei le PSA, atonu o lea, lea la e pei lava o lea e faakamikami mai lava i autafa. O lona uiga, o lea upu e le o tuusao mai i ai i totonu, ona o le toatele foi, o nisi foi e faatulou foi i le vaega a le HRPP, ia leaga o matou foi o isi toe Iutaia o lena vaega, sa i ai i ia aso, o lea foi e alaala atu le afioga i le susuga ia Tuilaepa nei. Ia, e le faapea ua matou fai atu faapea ua matou matutua, ae o le uiga, sa matou amatamea mai, sa matou togi maa, ioe, a o le uiga lea ua tulai mai ai nei ma tatou vaai i le fesouaina ua i ai, ia na o se tuualalo. O le PSA, e le o se vaega faapea e i lalo o le association. A tau le association, o se faalapotopotoga a tagata. Ioe. E taua la si mea tonu lava lea ua e oo i ai. A fua la i tagata la na toe faia mai nei le PSA i le taimi lenei, e leai la ma se isi na i ai i le amataga. Ia, o lena tonu lava. Ioe. Aua o lea la e tau tilotilo atu nei, ia, o lea ua toatele le vaega lea, o lea la ua o atu nei e laga ma lo latou aumai o le faaupuga fai mai e fesiligia, fesiligia ia le faia po o le aia ua aveese ai taiulu o Matagaluega. Pei o le ala lena lea ua i ai le fonotaga lea na fai nei a le PSA, o la e fai mai e le alu se latou strike se i tali mai le Palemia. E leai, o le mea sa i ai e le o, o le association e o agai i le PSC. O le PSC la, o le auala lena o mea e agai ai i o. A lea ua tali mai ia le komisi i le tamaitai lea o Vaosa, lea se i tulou foi Epa, lea ua tali mai le le o lo o i ai nei. A lea ua tali mai ia le faletua e tusa o ia o lo o vaaia ina ua faamavae ia le susuga ia Mose Sua. O Mose foi sa matou faigaluega i lena taimi, sa vaai e Mose ia le economics, a o i lalo o le vaaiga a Hans Kruse i lena taimi, a o ia sa i lalo i le economic. Lea la e pei ona ou fai atu, e leai e tele mea sa ta iloa foi ma ta tilotilo i ai, lea la ua atagia mai nei. O le PSA ia, e tautuana, leai na o le tuualalo, matou te le, o le upu e i ai le upu foi lea e fai i le motu i Sasae, valuvalusia pea aa o le fau. Ae pule lava Sikafige i le la o lona vaa, aua e leai se isi e pule, o le aia. Ae pei la o lea ua ou toe faamanatu atu nei, leaga o lea ua lilifa tatou, ua mafua ona o Tulafono ia e tolu. O lea ua tatala le aia tagata lautele, ua le toe i ai se aia a tagata taitoatasi. I lau aia la lea, lea sa e filifili ai, ioe, lea sa i ai mai le amataga, lea la ua oo mai nei, lea la ua alu atu la le aia tagata toatele lea. A ua leai la se aia tagata taitoatasi, lea sa ala ai ona mausali ma maua talu ai o lea la ua sui le Tulafono. A na ona avatu o se tuualalo i le PSA, o le PSA o le association, ae afai foi o outou fesiligia, fesili agai i le PSC. Ave sao la outou faatagi i le PSC, ona ala laia lea o le PSC, leaga o le PSC, o latou ia o le vaai, o latou e vaaia ia tagata faigaluega a le Malo. O i foi e faia uma ai interview a tagata faigaluega. O i foi e faatea uma ai tagata uma. O le uiga lena na ala ai ona fai le Public Service Commission. E la i taimi o interview, e oo foi ina ua ma interview tagata, e pau lava le fesili ia e maua, pe a e fesili i ni tagata faigaluega i lena taimi a o apply atu, o le a le mea ua ala ai ona e apply? A tali mai na ala ona apply o le fia maua o le totogi, ona filifili laia, ave i le PSC, a o le tautua ma le galue, aua o oe o le tagata faigaluega a le atunuu. Tau loa se i ou faalava atu lava i le pito lea. Matagofie la leaga o lea lava e pei e fesiligia e le tagata le eseesega o le PSC ma le PSA. O le taimi lava na aveese ai le PSA, o le taimi foi lena na le toe tutoatasi ai le PSC. O le saoga lea? Ia, o lena tonu lava. O le taimi tonu lava lea lea na aveese ai le PSA po o le 86, a ua amata loa ona palute foi le fuafuaga e aveese ai le PSC mai lalo o le Malo i le vaaiga faatutoatasi. Ia aua e lua vaega sa tutoatasi i lena vaitaimi, o vaega o le vaega a le PSC ma le leoleo. Pau lava na vaega e lua sa tutoatasi. A o le faiga o le paketi atoa, budget, e o uma lava i lalo agai i le Ofisa o Tupe, ona fai lea lea ave agai i le Palemene. Ioe. A o le taimi foi la lea e le i oo atu le Central Bank. Ioe, e le i oo atu. Aua e tasi lena mea e le o malamalama i ai le tatou atunuu o le Central Bank. Ia. O le taimi lea faatoa tau alu aliali atu ai le Central Bank, lea sa avatu ai faapea o le Monetary Bank. Sa avatu lea sa pule ai si tama lea o le au Swinky, lea sau mai tua i Solosolo, tama Lisi Swinky. O ia na sa pule ai i lena taimi, ia po o le 77 po o se taimi faapena. Lea na ala ai loa ona faauluulu atu i totonu. Ioe. Ae o le uiga lea e pei ona avatu, ona o lea ua vaavaaia ia le tele foi o nai sui fou ia ua mai le FSA, ia e leai, e pei lava ona avatu le tuualalo, ia e pule lava oe i le tagata. Ae manatua lelei, le faia la a oe, lea toatasi, lea sa i ai muamua, ua le toe faaaogaina. O lea ua aumai le pili lea na fai, ua faaaoga le faia toatele. O lona uiga la, a tatou le tausisi ma tatou taumafai e toe i ai se suiga, ia pau lea o le mea e sulufai i ai tatou, le aufaigaluega, PSC. Ae afai foi o le a se tofa i le Malo o lo o tulai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia na o le tuualalo, tutoatasi le PSC, toe foi le mea na i ai, ia ma taumafai e training, fai training. Ia na ona ou faaopoopo atu, e i ai le tala a le tasi tusitala foi, pei ona na faatusa ai ina ua fesili foi i ai, ma matou fai atu, o le a ea le mea, na aumai la e le tamaloa lea o Alistair Hutchison, lea sa failautusi o tupe, fai le train fai mai loa, e tolu lava mea lea e ala ai ona taua le lalolagi lenei, fai mai o le auro, o le siliva ma le apamea. E faatusa la le auro e le tamaloa fai mai, o tusitusiga foi masalo o le tagata o Shakespeare, fai mai, o le auro, o le tasi lea o, e le mafai e se isi, o le Malo. Aua foi o le Malo e leai lava se mea e mafai. O le Malo, o le Malo, o le mea tele, o latou e ogaina le atunuu. O le Malo i le isi Malo, ioe, o le Malo i le isi Malo, e faapena le auro. E mafai lava ona aveese le auro ave fai ai faatau, ia, kava atoa lea mea i na vaitau. A o le mea lea o le pine siliva, o lo o faatusaina i se kamupani, kamupani tetele ia o lo o i ai nei. Pei ona tatou vaai ua i ai kamupani tetele fai telefoni, ia fai sootaga uma o mea uma. Ioe, a o le pine apamea, ia o nai pisinisi laiti la lea, pei ona o lea e tau faaola i totonu. O le uiga la lena pei ona ou fai atu, e ave, e faatusa agai i le PSA lea o lo o i ai a tatou. O le uiga tonu lava lena lea e ala ai ona ou faia le tala lea e faatusa i ai, ona o le PSA a tatou, e ui agai i le PSC, o le PSC o le vaega o le siliva. Ona ui lea o le PSC i luga i le auro. O le a le auro? O le vaega a le Malo. E faatusa la faapena, aua a sau le tali a le Malo, ioe, leai, tatou malilie. Ioe, aua foi o le auro, ae a sau la le PSC e tuli, faatea, pule le PSC, o le aia lena a le PSC. Ia, a mai loa ia tatou ia le lotoifale lea o lo o pito i lalo i nai pisinisi laiti, o lo tatou galulue, ia aua le tofalaiga, aua ia le lumanai o si o tatou atunuu. Ia, o si faaopoopo atu lea lau Susuga, pe i ai se isi mea. O lea ou te fia tulituliloa le lua va feagai ma Tuilaepa. Ia. Leaga e taua tele ia te au lau business card lea na tuuina mai. Ioe. E pei o mea uma ia e leaga e tatau ona, ia, a ta o loa i le mea e tau o le transparency, ia e tau ona. Anyways, e a foi, o le a se vavalalata o le lua va fesootai ia ma Tuilaepa Sailele? O le faafetai mo le faafesili, e leai e aoga foi le faafetai foi mo le faafesili i se ma va ma le. Leai o le va ma Tuilaepa i lena taimi sa i le Ofisa o Tupe, pei ona ou fai atu, e le i leva. Ae o se va foi lele faigaluega, tagata faigaluega, tagata faigaluega. Sa matou galulue i le faatonuga. Aua o lea tamalii, o le afioga ia Sailele, ia e pei a Tuilaepa, e pei o ia lea sa ave i ai ia talosaga a nai tagata i lena vaitau, e approve ai mo mea o advance, i latou totogi ma nai mea faapena. Ae alu atu la o la e lelei le pupula mai ma le vaai foi ma le fiafia o le afioga, ia ona e alu laia lea i ai. Ae a e alu atu o la e faaletonu, ona alu atu lea tuu i fafo i lana failautusi, ae toe sau. O lona uiga, e tamalii i le tatou va i le faafaigaluega. O le va faafaigaluega e te vaaia ai le va fealoai, i le va e te iloa o ia o le pule, o ia o se taitai i totonu o lea vaega ma lea vaega. Ia ae pei o le aotelega lava sa i ai i lea vaitau, ia pei o le susuga ia Alistair Hutchinson, o ia lena lea sa faauluulu i ai, ia o ia lea sa sui pule i ai i lena taimi. Ae pei ona e faafesili se maua va valalata, ia e leai e pei lava o lena. O le uiga lena, o le va o le tagata faigaluega i le tagata faigaluega, e faaaloalo matou i lena taimi, agai i ai. Ae sa silafia lelei lava e Tuilaepa i lena taimi, ioe, na te silafia foi, a o le i tuua la Samoa ma toe foi i Brussels, lea foi na maua mai se tasi foi o tama o le atunuu, o lea na toe foi e aoga ma alu e faigaluega i Brussels, ona o le tausailiga. Ae pei ona ou fai atu, o le ala tonu lava lena o lea e vaai ai le afioga i le susuga a Tuilaepa, e pei o mea ia o lea e le i amatamea ai, pe a tuu lava i se isi itu, e i ai le PSA, e pei o nai vaega ia o lea ou te tilotilo i ai, lea la ua toe taumafai e lalaga mai, faapea o lea la ua sau i tua, pei faa-Vaega Faaupufai, ia latou te toe omai e amata ona tapui mai. A o le vaega lea ia o le PSA, ia leai o le vaega sa amata o tagata faigaluega. O i ai se fesootaiga Taulapapa o le galoma atu o le PSA, aua o lea lava e tautino Tuilaepa e le o ia na faaosoa. Ioe. A o lau lava la silasila ma lau vaavaai i le taimi na galoma atu ai i le vaitaimi o lea e saofai le 40 tausaga tau ai ina 20 tausaga, 23 lana ia taitaiga faa-Palemia. Ae oo mai le taimi lenei, ua te i lava le toe manu faafuasei i luga. A o lea lava la ua fesiligia e nisi, a o le tali a Tuilaepa e leai e leai sana, o la e lava e tulei e Tuilaepa i le vaega o associate tagata faigaluega a le Malo. Ae pei o lea e fesootai ma le mataupu lea i le faamalolo o tagata faigaluega, ae toe fotuai mai loa ma le toe aumaia faamaopoopoga o le... O le a la sau tagatagai silasila i lea mea? O le faafetai o le faafesili, o le tulaga lea e pei ona i ai se vaavaai mamao a tatou, ia aua o lea tatou te taumamao atu ma tulaga e pei ona i ai. Ae o le mea moni lava ia, i lau vaavaai mamao ma le tatou vaavaai i ai, ia, e leai e le po malae. Ia, e leaga e manatua lelei o lea ua tatou vaai i ai ua leva ona siua foi le afioga i le susuga i le Tuilaepa i le i mea o lo o tutupu mai. Ia, ma o a lava mea o lea e tupu mai, ia lea la ua oo loa i le taimi lenei, pau le isi lea laasaga lea ua liliu i ai le tofa. Lea la ua toe feosoi nei ia le susuga a Tuilaepa ma le vaega, aemaise lava, ia, ou te iloa e le o fa, e le po malae, o la e i tua Tuilaepa i le mea lea. O lou lea Lau lava lea manatu toatasi. Ou te le fai atu ona e faapea ou te tauleagaina, ia. Ae o le agaga lea ou te fai atu, o lea ua i ai Tuilaepa i tua i i, ona o lea ua manao ia le sa avea ma Palemia e fai sona ai, ina ia maua le taimi lenei i le PSA, ona e le i ai muamua. E le i ai le amataga. E le i ai le amataga. O lona uiga e le i ai foi Tuilaepa i le faavaeina o le HRPP. E le i ai foi le taimi na faavae ai le HRPP. O le mea moni lava lena. O le HRPP pei ona ou fai atu, o lau vaega ia, ia matamulimuli atu ai lava, e ala ona ta alu, o le inu atu ai lava ma o i faiga o campaign. Ae pei o tagata ia sa latou amatamea mai le HRPP, lea la faatoa ofi atu le sa o Tuilaepa ina ua tulai mai le tofi faipule, oo atu loa ina Minisita o Tupe, Minisita o Tupe, oo loa i i i le tofiga lea ua i ai o le Palemia. A tatou tilotilo la i ai e pei lava ona ou fai atu, ia e leai e le tuuaia, ae pei ona tatou vaai faalemafaufau i le toe tulai mai o le PSA. Ae a tatou vaai foi la i le vaega lea o lo o i ai le le aumai o le tuufaatasiga lea o le PSA, o taiulu ia o lo o tulai mai, o le vaega uma lava lea o lea e totonu i le HRPP. O ai la se isi e sili o lea tatou te vaai agai i ai? E tasi lava. Ioe, afai la o i ai se la foi se tofa, ia faamalulu atu. Leai o le agaga lava ia e tuusao lava, leaga o tatou ia, e tatou te avatu ia le tulaga ina ia tatou maua ai le toamalie. E pei ona avatu foi le tuualalo i le PSA, manatua, o le PSA, o le igoa lena, Public Service Association, o se faalapotopotoga. Ioe. Lea la ua tau aumai la le mea lea o le faalapotopotoga, lea la e i ai i totonu o le pili lea na fai. Aisea? O le aia tetele, o le aia, o le aia, o le, o le, o le aia ia tagata e toatele. Lea na faapea ai o alii ma faipule, lea la na aumai i totonu, a ua le aveese le pule o le aia a le tagata toatasi. Le mea lea sa sau ai i le amataga. Ae pei la ona avatu, o le mea tonu lava la lea, lea la ua toe tau manao ina ia tuufaatasia, ina ia laga ai le faamoemoe. Ia, o se tali atu lea ma le faaaloalo lau Ia, Afioga i le manatu Faatonu. Le o maua se avanoa ma lau susuga ma lau Afioga Taulapapa. Pei o le mea lea ou te tau tulituliaupuina ae le i uma le ta taimi, e lava lou silafia o Tuilaepa. E lava le lua fesootaiga, e iloa lelei foi oe Tuilaepa ua e masani foi la ia Tuilaepa. O le mea lea o lo o vevesi ai le atunuu i le taimi nei, e le gata o lea foi la ua foliga mai e itu o le le faatautoina, ioe, i le le omai e fai le tautoga, e i ai i tua Tuilaepa. Pei o lena e faitau uma o Tuilaepa atoa lea na vavaoina, na vaoia le Ao o le Malo, vaoia le... Lea la ua fai fai Tuilaepa, lavevea uma ai tagata nei, e oo lava i le Ao o le Malo. A o ia atoa lea foi la ua e taua o ia le itu o le PSA. Ona e taua le taulaga lena sa lua galulue faatasi, e tatau foi la ona e manino ai ma e malamalama i le vaega lea. Faafetai. Leai e moni le tulaga e pei ona aumai le saunoaga, ia o lea ua manino mata o le vai i le tatou vaavaai i ai leaga e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, sa matou faigaluega, a o le tagata faigaluega i lalo o le tagata faigaluega. Ioe, o lalo, a e alu foi la e te galue, o oe o le tagata faigaluega a le Malo e te tautuaina o ia tagata lautele. E le faia mo se aiga, e te le faia e te tautua mo se faapito augafa. A o lau tautua, pei la ona ou fai atu, ina ua alu le strike lea, ia o i ina sa i ai le faaiuga. O le faaiuga, sili le fai o le mea na e tautua ai, ma e a foi, lea na ala ai ona fai le interview o ita, i le taimi lea, e te alu e tautua le atunuu. Ae pei o le agaga lea, lea la ua e saunoa i le tulaga lea, ia o mea uma lava ia e pei ona tatou vaai ma le luitau o lea ua i ai, o le agaga lea e tau o le polokiki. Mea tonu lava lea lea ua e avatu ai. E tau lava e tatou, lea fai mai le faapapalagi o le politics, ae a tatou vaai i le faa-Samoa, o le polokiki. E leai se polo e kiki, le uiga o lea pe a tatou tuu i le gagana. O se Vaega Faaupufai ina ia tatou malamalama ai. O lea la ua avatu le polokiki lea, lea e avatu le faapapalagi, lea la ua involve uma ai lava mea ia. Lea la ua tatou vaai i ai i le sau o lea mea ma lea mea, pei ona i ai le faavae. Ae pei ona maua foi i se tasi foi o au polokalame, le taua o le natura, taua foi o le faavae. Aua o le mea lea o le faavae, lea ua silafia uma e tatou, e faavae e fai tapena aua se maota po o mea o tulaga faapea. Ae a tatou tilotilo i le faavae lea na fai e o tatou tuaa, o lea e i ai le nisi o lo o faapea, e le i iloa e nai tuaa e tupu mea ia i le taimi lenei. Leai, o lau lava tautinoga na o au tailo i se... A la i luma o le tusi faavae, la e tusi ai lava i luma, e tuu faasolo. O le a la le uiga lena? O lona uiga e faasolo mai lava, faasolo mai lava. O lona uiga e au ina tupulaga e alu lava, e alu lava ma tutupu, e i ai mea e tutupu. A la ua iloa e nai tuaa, o lea e i ai le mea e tupu i lea vaitau ma lea vaitaimi. Pei ona avatu ai sau faamatalaga i le taimi ua sola, leai o le lou ma lona fuata. A oo foi i le taimi e uma ai le fuata, ia ua ave le lou e tautau, pei lava o le, se i tulou. Ia, a o le tulaga lena e pei ona i ai i le tulaga e pei ona faasili lau Afioga. Ia leai o le vavalalata ia, leai o tatou lava ia e pei ona i ai, o le galue, a e galue, e te galue i lalo o lau taitaiga. A e galue foi, e te galue ma lou faamaoni e tautua le atunuu, tautua lou Malo, e tautua tagata lautele, ia aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ia o si toe faaopoopo atu lea. Manaia, manaia o lea e toe 15 ta minute e toe ia ona o le tulaga lea o le lou vaitaimi o directors, e le i ai ni CEO ma ni ACEO. E i ai se eseesega o le vaega lea i lo outou vaitaimi, ona o lea faatoa e taua le fuata, le lou ma lona fuata, o le fuata foi ma lona lou. Pe ua involve tele mea tau faapolokiki i mea ia o ACEO, o CEO ma ACEO. E i ai se eseesega o le vaitaimi o directors ma vaitaimi o... Ioe, o le matua tele o le eseesega. Pe a e fuafua i ai i ia vaitaimi o i ai ia mea o faauluuluga ia tau o directors. Permanent directors. Yeah, permanent. E lua lava la mea sa i ai, o le director ma le acting. Ma le acting. E leai se assistant, e tau o le acting director. Ona o le la la vaitaimi, e pei o vaega uma ia, sa i lalo uma lava e sau agai i lalo o le PSC. Ae ona o lea ua tatou tilotilo nei i le CEO ma le ACEO, ua alu agai i lalo o le Kapeneta ma le Palemene. Pei o lea ua sau uma i lalo o le Kapeneta faatonuga o mea nei. Faatonuga mai o mea ia. A o lena vaitaimi foi e leai, ia e te manatua o le O le taua la lena o le independence o le, o le PSC. PSC. Ma lena vaitaimi, ia, A nofo mai le director e te vaai atuga toeitiiti 10 tausaga o la e director. Ha, se i vagana ua litaea, ua oo i le taimi, ia faatoa pe ua pe oo mai foi le valaau se i tulou a le Atua, ia ona faatoa maea lea. Ha, a o lenei vaitaimi, ua fai konekarate. Ha, o lona uiga o le, o le, o le va lea lea ua tatou vaai, o le polokiki. O le uiga lea lea ua ou fai atu ai, o mea uma lea ua i ai nei, o le polokiki. Leaga e i ai le polokalame e le natia foi, sa i ai le fesili sa fai ia Tuilaepa e se tasi o, masalo o le polokalame lena a le TV tasi. Sa ou matamata atu ai fai mai, sa fesili ai i ai, a o le a se silafia e lau Afioga, e te polokiki? O le tali lena a Tuilaepa, ioe, e te iloa au polokiki. E le natia afai o e agai mai po o e silasila mai Tuilaepa, lea ua ou fai atu sao, o au ou te polokiki. Ma e leai se isi e na te iloa o au e numera tasi i polokiki. O le uiga la lena o lau faamatalaga, o mea uma lava ia lea ua involve atu nei, amata mai ma lenei 40 tausaga, o le polokiki lava. E pei o lea e tau ata mai le mea lea i le ta talanoaga Taulapapa, mo le mea o le taumafai e aumai uma mea i lalo o le faamalu e tasi. Tasi le faamalu e sau uma ai faatonuga o le atunuu atoa. Le gata la o le Palemene, o le, o, o le a foi, o le vaega, ia lea e i ai ma le vaega o le Faamasinoga, le Tafatolu lea. Pulega Faatonu la, lea e i ai le Kapeneta, le Palemia, le Kapeneta, a. Pei o i ina lea ua see i ai le fire and hire, le hire and fire. Ua le toe faia la e le PSC. Lea pei o i ina lea ua sau ai le mea, pe sao ea le pe leai. O lona uiga e tele la le taua o le malamalama o le atunuu i mea ia. Ae ou te faafetai la i le vaega fou, le Malo fou lea ua i ai, o lea e aware i mea ia. Toe foi le tutoatasi i le PSC, toe foi le tutoatasi i leoleo, ave, delegate mea ia i departments ia, ina ia faaaoga le latou foi tomai i latou decision making. Aua ne i uua e le Kapeneta a, ia le pule o Samoa atoa. Faafetai, e moni, moni saunoaga. O le tulaga tonu lava lena ma le mea lena o lea e tulai mai ai nei. Aua a tatou tilotilo ma outou vaavaai i le taimi ua sola, ia, o tatou ia i le upu foi lea, e le mafai ona tatou toe aumai mea ua tuanai. Ae o le tofa ma le faautautaga lea sa i ai o tatou tuaa, a, ma o lea ua pei ua taegai uma i lalo pei ona e saunoa, o lea ua ave uma i lalo o se faamalu. A, tai pei foi o se faalapotopotoga, a ua le o se Malo. O le uiga tonu lena. A, ua aumai uma lava tatou tuu i ai i lalo, lea la foi e saunoa i ai Laaulialemalietoa, le susuga i le Laaulialemalietoa, ia faamalie o lea ua tau lou suafa, leaga o lea sa e saunoa foi i le fono, o le party state, a, o lona uiga ua tasi. O lona uiga o le mea lena lea na ala ai ona e alu ese, ona o le tulaga, ua e tilotilo atu, e i ai le afaina lea o le a i ai, ona o le tulaga la lea, o lea ua tasi. Ae ana faapea o lea lava tatou te o, o lea ua matagofie. Ua ou vaai atu e ese le manaia, o i ai le system na taua foi i le saunoaga a Tuilaepa, e ita ia Amerika. Fai mai e ita i le atunuu lenei ona e a? Aisea? Leaga o e a lana ita ia Amerika? Leaga o le system lea e alu atu ai ia Amerika, o le system lena lea e manao e tofa ai ia le paia ma le mamalu e le gata i motu o le Pasefika, a o le UN, UNO ma le faalapotopotoga uma a le lalolagi. O le ita la lea lea e fai mai ai, ona ua aia atu tele ia i inei pe ua avatu tulaga ia, ona o lea se i tulou foi, o lea ua ou lautaua le mea lea sa e tau mai ai, o le sex lea na e fai mai ai i le vaega lea, ona o Tulafono na lea e tau aumai, lea na faatuiese ai foi le susuga a Tuilaepa, fai mai o le afioga i le Tamaitai Palemia, e i ai le fesootaiga ma tulaga ia ma a ma tulaga ia. O mea uma ia, o le politiki. E tau sao atu lava, o le politiki. E ala ona tau le mea lea ua avatu o le politiki, ona o lea ua manao e afei uma ai mea ia, e taaofai mai uma ai i totonu. Aisea? Leaga foi e le o atunuu nei, o le upu e taua tagata. Tatou te le o fai atu la a mea e o atu e fai na tulaga i so tatou atunuu. Leai, o le tofa ma le faautaga ua leva ona i ai, na i ai ia tatou Samoa. O le a la le mea lea tatou se i tulou, la e soifua lava le tele o a foi, o faafafine. se i tulou, la foi soifua ae le tele o fa, se i tulou. A o le uiga lena o le au tala, o le toatele lena, o latou, pule latou ma le latou faitalia. Ioe, ae o lea ua tatou vaai mai, o lea ua laasia mai agai i, i le fai mai o atunuu nei, leai la, Amerika ia e alu sao lava. O nei foi e na o le tasi lava le mea, na o le faitotoa e te ulufale ai, ma le faitotoa e te alu ai i fafo. Na o le in, out. Ioe, lea la e i ai le faleaiga foi lea i inei, o le in and out. Na ona e alu atu lava i totonu, aumai lau hamburger, out. O le uiga foi la lena lea la ai ona fai atu se faamatalaga, ina ia silafia ai. O le Chief of Staff lea ua i ai, ou te faafetai lava, o le uiga lena, faafetai lava ua ae se tofa. Leaga e manatua lelei, e pei ona ou fai atu, e i ai taimi e tatau ona tatou tilotilo, e i ai fautua. Vaai foi outou i ai ia Amerika, e i ai lava le Chief of Staff so o se vaega. Aisea? O le fautua lena, o ia lea na te faia le sooupu, o ia foi lena e tilotilo agai i ai. O lea ua tatou laa i tulaga e matau ai ia totogi. O lea foi ua matauina le toatele ua faitio, mai tai 30 ma le fia totogi. Ua sau ai se tala o le tupe i lea mea. O lea tatou te faatali uma lava se i sau. A manino mai loa le tala o le tupe ua faamaonia, ia ona tatou tatou te taufetuli loa laia lea i ai. Ae aua ne i o tatou togi, aua ne i o tatou, pei o le upu faasao, aua tatou te togi le moa ae uu le afa. Tatou tilotilo o le vaiaso lea, e manino mai ai mea uma. A o le tulaga lea e pei ona avatu foi o lau faafesili foi i tulaga ia, ia e moni lava lau Afioga i le Faatonu, ua o uma lava tatou i le polokiki. E taui uma lava mea ia i lalo o le upu lea polokiki. Ioe, a o lea foi la ua tatou vaai, ua outou silafia foi, na ua le toe, le polokalame foi a le HRPP, ia leaga o le vaega upufai sa ta i ai foi taita, lea ua fai mai nei, o latou o le Vaega Faaupufai. Ua le toe sau fai mai e agaia se Malo. Leaga o le tausaa lena e tatau ona i ai, o le Vaega Faaupufai, e faapena i totonu o le Maota, ina ia tatou iloa ai, o vaega ia e faia upufai a le atunuu. O latou latou te soalaupuleina, e avatu le tofa, aumai, aumai, avatu. Ioe, ona faapena laia lea ona soalaupule ai le tofa aua le atinae o le Palemene. Ia o si faaopoopo atu lea. Leaga ua e taua le upu lea o le same sex marriage. O mataupu ogaoga ia i le atunuu lenei. Lea ta te talanoa i le atunuu e lotea mea ia. Ioe, le mea o le same sex marriage. Ma e le ni, o le matua loloto lava o le vaai, aemaise la le ituaiga, le faamalu o Ekalesia lea matou te i ai i lalo. Le vaega e tau o le UCC. Ia a faamatala la e tama lena le mea lea, e le i taitai la oo i ai le malamalama o Samoa. Ioe. E tago lava le tama ia, tago sao lava i le pute o tatou. Ia ona tatou liliu loa lea tali. Ae sao la leaga o lea ua e faaaogaina le upu lea o le polokiki e vaai, o lea e vevesi Samoa i le taimi lenei i le taumafaiga o le tala o le tupe le mea muamua ia tagofia. O lena la e alu ai le taimi o le Malo fou. Ioe, tau faamasega. Ae vaai lea e lagalaga mai ai i luga, e le o se taimi lenei o le o aumai ai ma le matai o le nuu o Lepea. A lea silafia lelei lava o i ina e tupuga mai ai ia si Palemia. A o lea lava e tau aumai, a o ai e faamoemoe i ai? A lea e tali lava le tamaitai Palemia. O lana tala i ona matua e faaauau lona nofo toatasi e tai pei o ai? O Salamasina. Ia na e manino, a o lea la tatou o lava e taumafai e ave ina ia, Liliu. Ia. Ia, e moni le saunoaga. O lea ua uma foi ona e fofola le fala ma e faamanino lea tulaga, ia e moni lava. Ae ona o le tulaga e pei ona tatou tilotilo ma e pei lava ona avatu se faamatalaga, e taaofai uma lava mea ia i lalo o le polokiki. Aua po o fea lava le fai mai e a ma a, o i, avane i o, sau i o. Leai, o le polokiki lava lea o lo o afeia uma. Aisea? Leaga ana le taaalo ia tatou i le polokiki, ae tatou o i le faaupuga lea e soifua mai ai o tatou tuaa ma le, a le tofa ma le faautautaga. O le tofa loloto ma le faautautaga lea sa tatou ola, so outou soifua mai ai ma tatou ola mai ai. A o le a le isi mea lea o lo o i ai? A lea o lo o vavala mai pea le aufaigaluega totofi a le Atua. Ioe, lea o lo o tatou tilotilo mamao i ai, o latou ia o lo o latou tauasuina le ipuvai o le ola, a lea o lo o manuia ai Samoa mo a taeao. Le agaga lena lea e fai atu, a tatou tuuese la le polokiki, ua alu ese uma lava mea ia i loto o tagata. Ioe, a tatou omai sao lava i le mea igoa o le feavatai faaaloalo ma tatou o e fai le upu lea, o tatou o le Vaega Faaupufai, e le pine lava ona tatou foi i le taunuuga e lelei ai. Ae pei ona e saunoa foi i tulaga e pei ona i ai le faamoemoe o le Tala o le Tupe, ia tatou talosia ia i lea vaiaso. Ae na o se fautuaga ma se tuualalo i le PSA, ia o i ina le tou faitotoa. Afai tou te silafia o le association, ia faaigoa lava e outou po o le a le faa-Samoa. Aua o le mea lena o lo o tatau ona tatou o agai i ai, tatou te o sao lava i le PSC o le middleman, lea ua uma ona ou fai atu ai. Pei o tatou e o agai i le pine siliva, a uma le pine siliva ona o loa lea e sue le aulo la e i luga i le Malo. E pei o le aulo, o i ina e aumai ai le tali. A aumai lava la le fasi aulo faapea e tali mai ai, tatou talia ma le faafetai. Aisea? Leaga o mea ia e manuia ai Samoa. Ia, ma le faaaloalo atonu ua lava foi se tulaga pei ona faafesili foi i tulaga pei ona ta Manaia. Faafetai tele i lau susuga i lau Afioga Taulopapa, ona o le taua pei o le mea na moomia ai lau susuga i le ta polokalame, e le gata o lea e te i i le ta vaifanua, ia e faigofie lou oo mai ma ta faasoa i le vaega lea. A o lea ua manino si vaega sia, ona e le gata sa e militino, na outou pai tino faatasi ma le sa fai ma taitai o le Malo mo se taimi umi, ia e te silafia, ioe, taatia ia lau business card i ina o le a ou le toe leaga ou te vaai atu e le o loto tele e faamatala le mea lea, ioe, mo le silafia e le tatou atunuu, atonu e i ai se isi taimi. Ae a foi, avatu ia le ta minute mulimuli ia, aumai sau tala, ioe, i le atunuu, ia ona e tuumuli ai lea lea ae ua faauma le ta polokalame mo lenei afiafi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Faatonu. Ia, avea ia lenei taimi e avatu ai malu i puega foi i le paia o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i lenei itula, o Samoa i tafa e fia o le lalolagi, ia aemaise foi o si o tatou atunuu, ia aemaise o le tulaga o lo o i ai pea ia lenei vaitau. Ia, e talitonu lava le agaga ma le faamoemoe. O upu lava e masani ai, ia pe tatou te tua lava i le a le tulaga e i ai le Vaega Faaupufai ma mea o lo o i ai, ia o tatou lava o uso. Ia o le mea lea le tatou atunuu e, ia afai o le a foi se gagana po o se faamatalaga i lenei itula, ia vaeatu le afio atu o le Faatonu nei, ia lafo i nuu le aina, toe faafoi mai ia Taulapapa. Ae matou te talitonu, ia o le a se auaunaga i lenei afiafi, ia tau lava ina talamasine ai, ia o se sao lea i tulaga e pei ona i ai. Atonu foi e aoga se matou talanoa atu e aoga e manino ai mata o le vai i tulaga e pei ona i ai si o tatou atunuu, i ai foi le tulaga e pei ona i ai ia faalapotopotoga, ia aemaise le agai i luma mo le tatou faigamalo, ia tatou tuu ia le fefulituaai, tatou tuu ia le agaga tatou te tusitusilima, aveese le polokiki, a aveese le polokiki o tatou atunuu o Samoa, ona tatou maua laia lea. Leaga o lea lava e fai mai le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, toeitiiti lava tatou tuai. E sao, toeitiiti lava tatou tuai. Aisea? Leaga o lea o le a omai komenisi ia tatou. O le mea tonu lava lena, ma e le, ou te le fia foi e tau atu, aua ua tele faasalalauga ua tatou vaai i ai, a o le mea lena lea ua ou talanoa atu ai, ia e leai, tatou te le afaina foi o tatou uso o lenei lalolagi, ia leaga o le lalolagi lava na aumai e le Atua e tatou te soalaupule ai, a o Samoa lava ia, o Samoa ua uma ona tofi. Ia, avatu foi le faafetai i lau Afioga i le Faatonu, maua foi o se avanoa i lenei itula, ia avatu ai foi se faasoa. Ia o le a foi se tulaga ua i ai, ia o le a foi sau faafofoga mai, ia a toe i ai foi se isi taimi, ia e avanoa lava, ta te talatalanoa e faasoa foi nisi mea o i ai, ia aua e le uma ae. O nei e fai ai mo a taeao, o taeao mo le lumanai. A ia manuia lau faasausauga Samoa, ia alofa tele atu, ia manuia foi le ia tapuaiga a i faafeagaiga taulagi o le tatou atunuu i tua e fia, ia i ai pea le mana o le Atua, taulu lo outou soifua, le gata i la le tino, sili le la i le agaga, ia aua le taitaiina o le lafu mamoe i so o se fatafaitaulaga, ia avea pea le fai ma punavai, ia e maua ai le toafilemu o Samoa. O Samoa mo a taeao, o Samoa e faavae i le Atua, e faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, faamanuia foi le tapuaiga a le Vaega Faaupufai, o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia lava le tofa, saili malo, tatou te tui pea le mulipapaga ma tatou ula le mulila, ia leai e i ai taeao, o nei, o le FAST, taeao, outou, e leai e 5 tausaga foi, ia o lena, e i ai foi se isi suiga, ia a o le tofa ma le faautautaga, tatou te tiu ai i lenei vasa. Ia, manuia lenei afiafi, manuia faasausaga, soifua ia ma ia manuia. Ia, faafetai Taulopapa, faafetai, faamanuia le Atua i ou faiva ma tiute feagai. Ia, o se taimi foi tatou e feiloai i le talaulau nei. Ai. Ae mo lenei lava afiafi, momoli atu le faafetai a le tatou polokalame, ta se tapese lea, ia ma ta faamavae atu ai foi ma laia lea. Aua te alu Samoa, o te foi mai faauma le ta polokalame e fasa le vale, ae taunuu. Ai. Bismillah. Tofa soifua. Whauri mai o maunga pea whāpua o ni timunga O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga O ai e le poe wana o pue se ina dia oe Mana o ia le loto ai vai vai lo utino e Sau sau i e tau i ta eva eva nei o Pe tā te nonofo i le malia o si o loto Aua nei e toe ma salo salo funga E te tali tonu pe ata so sola i maunga Le vabe a o le ta whaoata I tai ua moe i longata Pe a whaasolo Ua pe o se ata o foliga i lone agaga Leai se mea o te mafaia Na o le iuga o lou fai O lenei tala e matautia O o le oti o te talia. Sa o tamilo milo ia o a onga Ma lau loto tumu le alofa Ia vaai ia oe faailoa Lo faamuli mai Samoa Lau peleua e polepole vale Ua e tui le uta le vale Ua e leo na sai mai faapalepale O sou tofita mai le lagi aue Ia e afai ua e musu ia te au A o fea foi au tala manai au Ku faamafanafana O lenei ua osia A o lenei ua lepetia Talofa e lou au sama whamau Ia lau pele. lau pele, i lau pele, i lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, a e savali aua nei e toe tepa i tua. Ia, e talitonu Samoa o lena ua outou faafofoga, ia, o lea ua tuumuli atu ia si au malo o lenei afiafi. Ia, a o lea la ua saofai atu, ioe, e faauma le tatou polokalame, ia, ona agai foi lea o, ioe, i le fale pe a maea le tatou polokalame o lenei afiafi. Ou te le iloa po o le a sau faafofogaaga, ae tele le taua na mafua ai ona ou naunau e oo mai lea foi tamalii se i outou faafogafoga i ai, ona o i latou ia pei na latou amata tapena mai le vaega lea ma latou. O lana molimau, e le toatele nisi lea na latou toe usuia le fono lea na uma atu nei. E toatele foi tagata o lo o nonofo mai totonu o faigamalo, latou te le i i ai i le amataga, lea la ua manino e le i i ai Tuilaepa, ioe, i le amataga o le PSA. Ae pei o le fesili na taumafai lava ina ia manino, afai e le i i ai Tuilaepa mai le amataga o le PSA, i le amataga o le HRPP, tulai mai, loma atu, alu ese atu le PSA, pau le taimi o le faigamalo ae toe tupu faafuasei ae ai i i ma le PSA. Pei o le fesili lena o lo o fesiligia, a o lea foi la ua manino le tali a Tuilaepa, e leai se piitaga o ia ma le toe oo mai o le PSA. Ia tatou fesili ane lava, o le fesili tele lea e tatou te fesili ai, ma e tatau ona tatou talia fesili ia. Pei o le uiga tonu lena na ou anauina ai ia sia foi tamalii, se i oo mai se i o ma talanoa ona o lona taimi talafeagai. Galulue faatasi, ioe, ma le sa fai ma Palemia o lo tatou atunuu. E le itiiti la le taimi o lea foi auauna, ia, ioe, na galue i totonu o lo tatou atunuu i totonu o le Ofisa o Tupe, galulue faatasi ai ma Tuilaepa ma le toatele o i latou. O lea la ua outou faafofoga, leai, e le i ai Tuilaepa i le amataga o le PSA, e le i ai foi i le amataga o le, o le HRPP. So, e le o, o nai mea taua la ia, e tatau ona nonofo malamalama i ai lo tatou atunuu i so o se tafa. O si vaega mulimuli lea na pai mulimuli i ai ia le tatou Malo i lenei afiafi, le vaega lea ua tau o le Chief of Staff, lea e pei e pito lava i luga i au notes, ioe, po o lea e faa-Samoaina o le sifi o tagata faigaluega, ioe, lea na faa-Samoa mai e Tuilaepa i lana polokalame. A o le system lea, o le system a i inei i Amerika. Ioe, pei o i ina o tagata na e fai ma faufautua pei e agai i ai tagata. Lea la ua faaaoga e Samoa, e pei se tofiga fou, pei se tofiga fou lea lava na faamanino, ioe, e a foi, e le susuga i le tatou, e le Tamaitai Palemia, pei se tofiga fou, ioe, ua tofia i lalo o le latou foi, ona o se tofiga lelei mo le agai o le tatou Malo i le lumanai. E i ai ni nai mea taua ua ou toe nofo ai lava Samoa e toe faauma le tatou polokalame, lea ua agai le tatou Malo i le fale, ia, ae pei o lea ua ou toe solomuli teisi mai lava, se i i ai nai mataupu ia ou te fia talanoa atu ai Samoa ia te oe i le taua. Ou te le toe fia talanoa i nei mea o tusi. Ua sole, ua pei ua ta toe vaai i taimi o ta aoga, tusi atu i o, tusi atu i i, tusi, ioe, tusi mai lava le taeao e tau ai i le po o tusi. Lea la ua tatou oo mai i le taimi nei, na o faiga tusi, o tusi le totogia, o tusi e i ai ona faavae, o tusi le faavaea, ia pei ua alu faasoloatoa ia si mea tatou. Ioe. Na ou fesili sao lava i ai i le Tamaitai Palemia, leaga sa ou fesili i le tamaitai sa tamoe faa-meia i totonu o le vaega faapolokiki i totonu i inei, ioe. Na ou faamalamalama la i ai, na ou talanoa la i mea ia o tusi, o tusi foi ia lea pei o le tusi lea e leai se isi e saini ai i le tusi. Ae tali au e le tamaitai lea, o le iuga o le tusi lena o le lapisi, e le maimaua le taimi e faitau ai. E le saini atu loa se isi e tusi, aua le faitaua. Togi sao lava i le lapisi, o le iuga o lena ituaiga tusi, ia o le vaai lena a le tagata faapolokiki i inei i Amerika. Ioe. Peitai na ou fesili ai anapo i le matou talanoaga, a o lea la manino mai le tala a le Tamaitai Palemia, ioe, e sao, e pei na amata mai e faapena, e amata mai pei se ghost letter, ae uma ae, ia pei ua i ai. O le vaai la a le Tamaitai Palemia, ua loloto le vaai a le Tamaitai Palemia, e le o le au tamaitai la ia na tusia le tusi, a ua o faasaini ai nai tagata faigaluega. Ioe, ua fai fai le tusi, na le sainia ai lea o suafa pe toalua, toatasi, toalua, po o ai lava na tusia le tusi, latou le, ioe, a ua pei la o i ina na au i ai le vaai a le Tamaitai Palemia, na ia tau talia ai ma le agaga ona o saini a tagata nei. Ae pei ona ou fai atu, na ou fesiligia se tagata i totonu o le atunuu lenei i ituaiga mea faapea, a o lana tali faigofie ia o le taliga o au e lea foi tamaitai. Ioe, so o se tusi lava e alu atu faapea e le sainia ai tatou, lea ua tatou taua o tusi a le agaga leaga, o lona iuga, e le maimaua le taimi e faitau ai, velo sao lava i le threader, ia pe alu sao lava i le lapisi. Ioe, alu sao lava i totonu o le vaega foi lea e, ioe, e nutililii ai le pepa pe togi i le lapisi. Ia lea na ou fesili i ai i le tatou Palemia anapo, e lagolagoina, e sao, ae pei o le mea lena na toe vaai i ai le Tamaitai Palemia, ioe, ona o i latou na saini atu i le fesootai la ma si, ioe, sia foi tamalii o le tatou atunuu na ma talanoa atu i lenei afiafi, ma ia aumaia ai le tulaga na galulue faatasi ma le, ia, leaga e ma te le o talanoa atu i luga i i e faailoa ai le ma talanoaga i tua o, ioe. Ae manino lelei, e le mafai foi ona toe alo le talanoa a le tatou polokalame i mea ia. Ua fesiligia Tuilaepa i le fonotaga lea a le PSA, fai mai Tuilaepa e leai, ou te le o i ai i tua o mea na. E le soia tou te tuuaia au i mea ia. O tagata faigaluega lava, ua o lava latou, ioe. O le a lau tali i le mea lena? E te i i ai pe leai? E sao Tuilaepa? Lea foi lava na, o le mea malie la Samoa, lea lava na faatautee faatautee Tuilaepa, matou te le o i se Fofoga Fetalai. Ioe, matou te faatalitali i le aso e usu i ai le fono, matou te o sao lava i le fale fono. Matou te le, a ua a nei? O fea la o tu ai le mea lea? A, ae vaai na o vaai le Fofoga Fetalai ananafi i le taeao ananafi. O fea o taoto ai le faamaoni o upu ma tala? A, o fea le mea o taoto ai le faamaoni o upu ma tala ma le fia lototetele? Matou matou te le, e le tasi lava le matou valaau, ave le tusi faatonu i le Fofoga Fetalai, ioe, tali mai i ai le Fofoga Fetalai, a ua a nei? A lele ua toe savavali lava. Lea ua toe o lava, aisea? Latou te iloa lava, e le iu i se lelei, ma e le faia se taua a Samoa ona o latou. E le mafai ona latou faia se taua a Samoa. Ioe. Afai o le manatu lea o i latou ia tau Samoa ona o latou, o lea e fai atu le tatou polokalame. Ioe, e le tupu se mea faapena. E le taitai tau Samoa ona o uiga taufaasese, o uiga taufaavalea, o uiga, ioe, o uiga faamaualuluga, ioe, manatua na faamalaiaina e i latou. Ae fai mai le tusi, o lau faamalaia e toe u atu ia te oe. O ai la lea e malaia i i le vaimea lea? O ai? So e masani lava ona ou avatua lau polokalame leaga o lea na i ai le Malo, ae amata lau polokalame Samoa i fuainumera 25, 25 ma le 1 i le ogatotonu. O le faaiuga lena a le faiga palota i le aso 9 o Aperila, lea e oo mai lava i le taimi nei, o le fesili lena e taiala i le tatou polokalame e fasa i le vale, ae taunuu i aso uma ou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Fesili i le 25, 25 ma le 1. Ioe, tatou te tali faale-tagata, ioe, i ou mafaufauga ma ni ou manatu, e leai se isi na faia. O tatou o tagata Samoa o lo o nonofo, e fua i le a? E fua i le latou faiga palota. A o le fesili tele, e moni o tagata na faia le fuainumera lea? Pe i ai se isi i tua atu o le faiga o fuainumera ia? 25, 25 ma le 1. E le i maua atu la se tali a le tatou polokalame po o le a le uiga o fuainumera ia. Pau le tali e tau ina tatou, seiloga ua alu ae uma i luga mea ia, faatoa maua lelei le tali o le 25, 25 ma le 1 lea, ma aliae uma mea o lo o tanumia, faatoa maua ai le tali sao, ioe, o le mea lea o fuainumera ia, 25. O le vaai a le tatou polokalame, e le falala fua le laau. E le falala fua le niu. E le, o fuainumera foi ia na tulai mai faapea, e le i mamao ma sou finagalo ma sou mafaufau e oo faapea se ituaiga fuainumera faapea. Ioe. Ae tau lava ina o tatou talanoa ai, e faatupu manatu, e faatupu lagona ia te oe. Na tuu e fai le ma talanoaga nei ma le susuga le uso ia Papalii John Taimalelagi, peitai ane, ia ona o lo o e le o lelei le fesootaiga o le tatou Zoom, e foi lele fesootai ai ma le polokalame lea e fai ai le tatou polokalame le leitio, ia o lo o galue pea i ai le tatou IT, ia ona faatoa mafai lea ona maua se avanoa mo le vaavaai manino a le tatou atunuu. Se taimi la o le vaiaso nei po o le vaiaso fou, o le a ma talatalanoa ai se i faamanino. O lea ua Samoa ou te le iloa po o le a lau faafofoga, a o lea ua sau le tala, ua savalia e Tuilaepa, o lana failautusi, o le Sui Taitai ma nisi o le latou Vaega Faaupufai le Fofoga Fetalai, na latou faapea e leai se taimi latou te fesootai ai ma le Fofoga Fetalai. Uma ona aumai i ai le tuualalo a le Malo fou, ae pei e faatafatafafuga atu le savali e latou te le fia. O pau le tala na aumai, latou te o sao lava i le taimi o le a usuia ai le fono. Ua a nei, o fea le mea lea ua oo i ai? A lea ua latou uia le Fofoga Fetalai o le Maota. A o ou i ai la i lau polokalame i le afiafi lenei, o Papalii e le o se isi, ioe, o le ma te omai faatasi i le mea e tasi. Ae ua ou talitonu, talosia o faafofoga a o avatu lau polokalame o le afiafi lenei. Ona ou te tilotilo i le lautelega o le atunuu atoa, ae le na o ni vaega o ni tagata. O lau toe faamanatu, e taua le va fesootai. E taua le va fesootai o oe ma au ma tatou uma. E taua le va fesootai o le Palemene ma le atunuu o Samoa. E taua le va fesootai o le fofoga o le Maota ma le Vaega Faaupufai o lea o le a tapena latou te agaia le Malo. Peitai, o le tuualalo a le tatou polokalame, ia sili atu le vaai po o le a le faamatala mai a le Tulafono, nai lo o le va fesootai. Afai o lea e fai mai le Tulafono, lea foi la ua manino e le o gagana le Tulafono ina ua uma le 45 aso, o le a le mea o lo o faamatala mai ia tatou pe afai e le o gagana ua gugu ai i i le Tulafono? O le a se tali a tatou i le mea lea? Afai ua gugu le Tulafono i i e leai se mea, o lona uiga e mafai ona tatou faamatalaina, talofa e ia i latou na faia, ioe, le taiala, le taitaitama, ia po o le vaega ua tatou ua tatou faailogaina, ua tatou taua o le Faavae. Afai la ua le gagana i i le Tulafono i le le faailoga, i le le faatautoina o i latou ina ua uma le 40, a o le a le mea lea e fai mai? 45 aso full stop, uma. E le i ai se aso 40 faapea a uma le 45 e i ai nisi e le i toe faaaoga ane, ioe, pe faasipea ae se aso se tasi i atoa i ai le 40. Leai se mea lava e faapena. Pe le gagana, pe na gagana ai le Tulafono, pe na gugu ai le Tulafono i i, a le faamatalaga sao lea e faafaigofie mo i tatou uma, toe foi e fai le palota. A o faafogafoga mai la le, ioe, ioe, ma o se lui tele lea mo i tatou uma. Ioe, o se lui tele. Vaai lea na fai mai fai mai lava le fia lototele i le faafofoga a le atunuu. Matou te le usitaia, matou te le usitaia se mea leaga e le i faatautoina e Le Ao o le Malo, so o se mea, matou te le usitaia. Ua a nei? Aisea na toe savalia ai le Ofisa o le Fofoga o le Maota? A o fea foi le fai mai faatoa o sao lava i le taimi e valaaulia ai i latou? Ioe. E tusa foi pe le valaaulia latou i le usuia o le fono, e leai se Tulafono puipui e puipuia ai lo latou, e taofia ai lo latou o atu. Faalogo i tala faasausili, faalogo i manatu faasausili o le tagata. A o le a la le mea ua toe o ai e o i le Ofisa o le Fofoga o le Maota, po o le Alii Pule o le Maota? Ia o lena, a foi lea ua ou fai atu Samoa, o au ma le sui ma le tatou ma le fofoga o le Maota, e ma te fesootai lelei. E ma te omai foi i le nuu e tasi, ae le mafai ona avea le mea lea e taofia ai le alofa ia Samoa. Manino, le vave ia na snap le tagata. O le vave ia na fuli le atunuu. O le popolega lea Samoa. O le popolega sili lea Samoa pe afai e a, a lea ua fai atu le tatou polokalame. Ea. Lea ua fai atu le tatou polokalame. Tatou te alolofa uma lava. Tatou te iloa tausi le va fealoai. Ae a tatou saili po o le a le mea lea e fai mai ai le Tulafono, o le mea lena tatou te faia. Tatou te le avea, tatou te le faamuamuaina le tausi o le va fealoai. E uma loa ona tatou faatinoina le Tulafono ma le mea e fai mai ai le Tulafono, tatou tausi loa le va fealoai. Leai se mea e leaga ai le mea lena. Ioe. Ae pei lava ona taumafai atu le tatou polokalame, ese le vave na liliu le tagata pe afai e a, pe afai e le savavali i ala o le Tulafono. E moni e taua le tatou va fealoai, ioe, e faaaloalo atu e faaaloalo mai. Ae afai o le faaaloalo lea e malepe ai mea, o le a la le uiga o le faaaloalo lea? O le a le uiga o le faaaloalo lea? Pe afai o le faaaloalo lea ma le tausi o le va fealoai lea e malepe ai i tatou Samoa. E a? O le a sau faafofoga i le mea lea? Toe silasila i le 25, 25 ma le 1. Pe aisea na aumai ai le fuainumera lea, ioe, e tali ai lau faiga palota Samoa i le aso 9. Ioe. A lea ua tatou tilotilo i ai i le tele o mea na mafua mai. Pau lava lea o le tali e faamanino ai Samoa ia te oe ma au, le uiga na ala ai ona tulai mai le 25, 25 ma le 1. Ae fesili po o a fuainumera ia ou te faamatala atu ia te oe, o le iuga lena o le faiga palota i le aso 9 o Aperila i le tausaga lenei. E oo mai i le taimi lenei, lea e amatamata lemu lava i luga, ioe, na vane lava i luga ia tali o le fesili lea. Aisea? Aisea na faa-25 ai, 25 ma le 1? Le a le mea na le 27 ai i le 24? Le a le mea na le 28 ai i le 23? Le a le mea na le 26 ai i le 25? E a? le a mea na le faapena ai fuainumera? Ae aumai lava faapea fuainumera, tautau ai ma le tasi, o le a le mea lea e faamanatu mai ia te oe Samoa? Se i manino mea uma nei. Se i manino po o ai tonu le tagata lea o lo o faaletonu ai le atunuu o Samoa. Ioe. Ma e le mafai ona tulai mai Samoa i sona tulaga lelei pe a le uma ae uma i luga mea nei. Mea uma ia o lo o tanumia, e le mafai ona, ioe, ona toafilemu le atunuu pe a le malagalaga uma ae i luga tama ia. A lea ua tatou vaai, lea ua amata ona o ae i luga. Lea ua amata Samoa ona o tatou vaaia ma le mautinoa le mea lea ua e silasila ma e tagai ananei i ai. Ioe, o le a? A lea ua e silasila ma e tagai i ai. E le o mafai, le o mafai ona maua se tali tali maumaututu. Lea lava ua avatu le mea, ioe, sau le tasi e alu i le isi 25, 26 i le 25, ae vaai e oo mai lava i le taimi nei o lo o finau pea, finau pea, ma finau pea. Aisea ua finau umi ai faapea? Aisea? O le uiga la lena o le lua, ou te fai atu pea, ana faapea e 26 i le 25 i le tali a le palota, pe 28 i le 23, e le o toe vevesi i le taimi lenei. E le o toe i ai ni mea e vevesi ai. Ae vaai, e i ai uiga o mea o le soifuaga ma le ola lenei tatou te ola ai. Ioe. E i ai le mea se i a, manatua, o lea e vevesi lava le toatele. O lea e vevesi lava le toatele, toatasi le tagata lea e faia uma mea i tua o mea uma nei. Ae a? A e fesili atu i le tagata lea e toatasi, o lana tali e le o au. A o ai la? Afai la e le o oe, a o ai? E mafai foi la ona tuuaia Samoa le atunuu tele. Pe afai e a, toatasi le tagata e mimi loa mataupu o le atunuu atoa. Ioe, e le taitai, it doesn't make sense. E le taitai talafeagai le vaai. Ua ou ata analeila ina ua sau le, ioe, le mataupu a Leala ma le a, ua ou te i lou faalogo atu fai mai na ua faatoa foi mai le Ofisa o le Fofoga Fetalai. Toai te i lava lau faalogo, o lau faalogo lea i ai, latou te le usitaia se polokalame lava mai, aisea? E le ni tagata na faatautoina e le Ao o le Malo. Ae avatu le faatonuga, aumai le Ao o le Malo matou te o atu, tou te le vavaoa matou, matou te o atu ai i le fale fono. Lea foi ua valaau o matou aiga mai itumalo, na tupu muamua lea ituaiga mea. O le a? O le omai o se itumalo e o e, ia, ae ese le suamalie o upu i le faalogo. Ese le suamalie o upu i le fai mai se i valaau o matou aiga ma le itumalo, le 2,000 ma ona tupu o itumalo, faitau afe tagata, e omai e o e faaula le toasefulu, ioe, le toasefulu fia tagata. Faafefea na tupu ia, ioe, natura o mea o le olaga lenei tatou, e ao ona o tatou malamalama ai. Ah. Natura, talosia o faafogafoga mai si ou uso Fofoga Fetalai. Ioe, na ona lafo atu lava faaaufala, e pepese agelu pe a sau se faaiuga lelei mai ia te oe lau Afioga i le Fofoga o le Maota. Ioe. Aisea? Ua leva na taotaomia, ua leva na tagi Samoa le atunuu pele. Ae tagi ia te ai? E sulufai lava i le faavae o mea uma. Ioe. Ae o le a la le mea o le a faataligatuli ai tatou i mea ia? Ioe. Le fofoga o le Maota, lou uso, a maua se avanoa ae faafofoga mai i le tuualalo a le tatou polokalame, matou te le faatonuina le tofa ma le uta. Pau lava o lea toe silasila totoa i le atunuu, toe vaavaai ma le alofa ia Samoa. Ioe. Aisea le mea ua toe faafuaseia ai lou ofisa e le aualii ia? Aisea? He vaai le le migao o tagata ia. Faatonu tagata o le atunuu, toe faatonu atu ia le asosi o aufaigaluega totofi a le Atua. Ave i ai ma le 7 aso ia e totoe, se i fai mai sa latou feau. Oi kafio la e sole, kafio la e sole, tafio la e sole. E faafefea ona outou faatonu, lea ua outou faatonu, ioe, ia le aufaigaluega a le Atua. Fai se latou feau within 7 days before the event. E sao, pe sese foi lau faafofoga. Ou te talotalo lava, o lou manatu lea na o au. Atonu e fasafasa i isi mea, atonu e, ioe, tau ane ai. Talosia na o atu ai i totonu o le a se faiga, faatu se lafo, taape. Toe talanoa le Tala o le Tupe i se isi fono o muamua. Ioe. O le vaai mamao lea a le tatou polokalame. Ioe. Faatu se lafo, malilie a outou afioga, toe foi. Aisea? Afai e gugu le 45 lea tou te gugu, afai foi e gugu itumalo i o latou sui, leai se galuega o faia i o latou sui nei, na filifili ea outou e omai e, ioe, tou te fifilemu'i ma fai le mea e finagalo i ai le tagata e toatasi. Itumalo ia ou te talanoa atu ai, tulou. Aisea? Ta te leoleoa leaga ta te alofa i le atunuu. Ua tatau ona fai se leo o itumalo e omai ai le 10+ lea. Ua tatau ona fesoasoani. Ioe, se i fai le tagata e toatasi na te faatonutonu folau outou sui na outou malilie i ai. Ioe. Ae e le, ou te le vaea le falaooto i le tomai ma le atamai ma le toa o lo o i le pule o le Maota. Malilie Samoa o lea o le a ou faaaogaina atu le upu lea i le taimi nei. O le a le upu? Pule o le Maota. Aisea? Leaga e tasi lea upu na matua, ioe, le fiafia ai le atunuu. Aisea? Manatua le usugafono, fonotaga a Samoa, a o le i taape, ioe, le fono faitulafono talu ai, e matautia mea na tutupu. Ioe, e matautia mea na tutupu. Faamavae le isi faipule, alu i lona nuu, tulai le isi vaega, ioe, fai mai le fofoga o le sa nofo, a ua fia faamavae loa le tagata, faamavae mai se isi o lou aiga Minisita fia faamavae, faamavae. A e toe alu nei te toe matamata i le video lea, na e toe tilotilo lea i ai Samoa i le toilalo popo na i ai lo tatou atunuu. Na tou silafia lea le toilalo popo na i ai lo tatou atunuu. Ioe. Ia se i faauta la i ai. Le i umi e le i taape le fono, ae faatu ma le lafo e faatu se komiti suesue e latou te suesueina Fiame, Laauli, Wayne, ae Faumuina, ioe, ma Olo. O fea ua taunuu i ai? Mea o le fai o le mea ma le faamaualuga e latou te toe tutū mai. Ia lea la ua faamoloau atu lava lena komisi suesue. Se faauta i ai. O le mea na fai i luga o le faamaualuga ina a tetele ma ona le iloa ai a faifai nei lenei komisi matou te toe tutū mai pe leai. Ua a nei la? Ua a nei? Ioe. O le upu na fai i le tagata lea ua taamilo i le opposite side le vaai le tagata i le mea lea. A ua e fia faamavae, faamavae mai loa. Ua leva na usu le fono a lea te sau fai, otegia le tama aiga. Tuilaepa, otegia Fiame Mataafa. Ua leai fea la le mea a toe tuu la i fea ni va fetapu, ioe, ni va tapuia, o lea ua le iloa i totonu o mea ia. Oi a otegia, otegia, ioe, e le gata o le faipule, o le itumalo, o le sui palemia e sosoo mai ia. Ioe, ae toe alu atu ai foi o le sui tamaitai. Faataoto lava e le Atua mea fetaui lelei. O le a? Tuu mai lava e le Atua le tagata na otegia ma le iloa e Tuilaepa, saofai i le nofoa sa saofai ai Tuilaepa. Ioe, mea a le Atua. O mea a le Atua e tatou te le iloa. O le mea lena e taua ai lo tatou vaavaai totoa Samoa i le upu lea o le faavae. Ioe. Otegia, otegia e le gata o le sui tamaitai, lau, ioe, tagata e omai i totonu e leai ni fanau, o ai e faatatau i ai? E tasi lava le vaai a le tagata fai mafaufau, o ai le tagata i totonu o le Maota e le o i ai sana fanau? Se i faauta. Se e oo lava i le tamaitiiti, atonu o i ina e tautala mai le gugu, pe afai e fesili le gugu, o fea e faatatau i ai le tala lea? O i ina faatoa gagana ai le gugu. Ioe. Ae vaai i le fesootai e le Atua o mea. Faatonu le tamaitai Minisita, ioe, o le Minisita, o le Sui Palemia, o le sui usufono na te represent ina le itumalo o Lotofaga, o le Tama a Aiga. E faamemelo i ai Samoa, ae otegia e Tuilaepa e tutusa lelei lava ma lou Tuilaepa. Otegia e le tagata, ioe, le tagata. A o le tou silasila na i ai, o le a se tali na puai mai le fofoga? Leai se tali. Leai se tali. A lele le tali lea ua aumai, faatietie e le Atua i le maasalafa. Aumai lava e le Atua le tagata na otegiaina, faatietie le tamaitai i le maasalafa. Lea la, lea foi la ua iloa lelei lava e le Atua, e le faigofie le tulai mai o le Sao Faapito, ioe, i le tulaga lea. O le a le tali a le Atua? Aumai lava fuainumera ia 25, 25 ma le 1. O le a le faamoemoe? Se i saveu uma i luga mea ia e faanenefu, ioe, i lalo o le taele o le vai, ona uma atu ai lea ma le gaepu, ae taoto mai se vaipuna e manino mo Samoa uma. Ioe. Ou te le maua foi se tali, o le 25, 25 ma le 1 lea, seia oo mai lava le taimi e manino ai le matavai lea mo i tatou uma. Ae mo le taimi nei, o le fesili tele lea Samoa. O le fesili tele lea Samoa, mo lo outou faafofoga mai. Tasi tatou pese lea. Na le se anoa oe usele lailoa. Usele iloa ina le matuituitinga. Tinga o le alofa na te saelua ina. O te leiloa ina o le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. A faapefea ona toe fa mai le vai. Ua na o au upu o te toomagaia ai. A o a ao pai mai a sei malu ai. A tatetea ua ou lailoa. Le alii e ave ese lenei. O te leiloa ina le matuituitinga. Tinga o le alofa na te saelua ina. O te leiloa ina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Tulou loto au lou finagalo. O te leiloa ina le matuituitinga. Tinga o le alofa na te saelua ina. O te leiloa ina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Tulou loto au lou finagalo. O te leiloa ina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Punia lavaa ma siufoga matagofie. Ioe. Na le se anoa. Ioe. O upu ia, e le galo ia te au upu ia o le pese lea. Ou te manatua vave ia ia upu e ote ai lou tinā i aso ia, a o matou laiti. O upu e ote le ao, ote le po, sole. Ae le ni tamai ote foi. Ioe, e lavea ai la ma le upu lea. Se i vaai alii outou sole. Ai alii ana aoai se solofanua po o se maile tulou, ua atamai atu sole ia outou sole. E faatetele lava le tou leaga pe a tou le faalogo pe a i ai tagata i le fale. O nai upu ia e le mafai ona galo ia te, se vaai outou. Ai ana o ni tagata e ai, ioe, e ai tagata tagata o le nuu nei, ua ai outou e tagata i a outou amio. Upu ia. Se i vaai tou te le vaai mai toe asasae atu ma le pau talu outou. Sole matautia. E matautia upu o le alofa, ioe, e na aoao mai ai tatou, a o tatou iti. Ioe. E fai mai isi tagata ma le tupulaga fou i le taimi nei, e leaga. Fai mai it's too harsh. Fai mai ua, o le a le latou vaai. A o le mea lea lea na ou nofo atu au i luga i i. Ioe. Ou te vaai i le alofa o tagata na foafoaina lou ola. Ioe. E tautala le ao, tautala le po, tautala le... Lea la ua tatou oo mai ina ua sui foi le tatou vaai, ma sui foi le aoaoina. Ona o tatou tutū lea ma o tatou vaai nai o tatou matua, ona tatou fai mai lea, sole sese. Sese le mea na tapena mai, faafefea na fai mai na tatou e sese matua. Faafefea na fai vae, fai lima, ioe, maua le ola, ona tatou fuli lea o le tua ma fai mai, e sese. Leai ma se eseesega ma le mea lea Samoa. O le atunuu na taupeau mai outou tuaa ma o tatou matua mai le amataga. E le seetia tatou i le feemoemoai o le lalolagi lenei. E le faaseetia le tagata i le feilafi o mea. Ae a? E tatau ona tatou vaavaai totoa aisea? Leaga o le talalelei lea a le Atua ia i tatou. O le mea e te faia e manuia ai le isi tagata, e te le faia e manuia ai lava oe ma lou lava aiga. O le uiga lena o le talalelei. O le uiga tonu lena o le talalelei. O le a le talalelei? A na le toe tu Iesu, e gata Iesu i le tuugamau, ua leai se tala mo tatou. Ua leai se mea lelei mo tatou pe ana faapea o Iesu e gata ai, ioe, e pala ai ona ivi i totonu o le tuugamau ma uma ai le pogisa o le tuugamau e leai se toe tu. Ua uma foi ma tatou. Tatou te ola fua na o ola o pogisa ma mea, ioe. A o lea e foliga mai ua leai se talalelei i le tatou... Na ou faanoanoa i le tala lea na aumai Samoa. Aumai le tala i le nuu, o le a ou le taua ia, a o se nuu i i le Tuamasaga, tulou le itumalo, ioe. Ua saisai vae ma lima o se matai ae ave, ioe, saesae faatonu taulelea ma tupu, saesae ae tuu i le ogatotonu o le malae. Afai na timuga, timuia i ina. Afai na laina, laina i ina. O fea o i ai le talalelei a Samoa? O fea o taoto ai le talalelei Samoa pe afai o lea? Tilotilo i le 25, 25 ma le 1. Toe ave lava le tatou vaai i le 25, 25 ma le 1. Po o le a le mea lea e manatu fuainumera ia e toe tau mai ia tatou Samoa. O lena e te silafia le nuu lea ou te talanoa atu ai. Se mea lata mai nei lava, vaiaso lenei, mea fou lava. A fesili, o fea o i ai le talalelei faatoa faamanatu i le Aso Sa na tea nei, le talalelei na oo atu i ou laufanua Samoa? O fea o taoto ai? Fea o taoto ai lea faiga? O atu le nuu na taunuu i ai le talalelei le Ekalesia Metotisi, tau ai le fale o le aiga o i ai le 4 masina le matua o le pepe. Susunu le faleoloa, ave meatotino o le aiga. A o le nuu na sunui i ai le talalelei i le Ekalesia Metotisi. O fea o i ai lau talalelei? O fea o taoto ai lau talalelei Samoa? Matautu Falelatai, faasa si nuu itiiti ni tagata na o i Utuvai, o le a le mea sa le fesopoai? O fea o taoto ai lau talalelei Samoa? Ae a o tatou pepese mai nei ma taulagi mai ma faapea mai o le a ma le a, o le Atua o le a ma le a ma le a. E le tatuia matou leaga e le o le finagalo lena o le Atua. Ioe. Ou te iloa lelei le tagata lea ua saofai mai i le suafa Faumuina, e soonuu matou i Savaii. Ioe, e ma te fetaui ma lona toalua i se isi itu, i le itu tau aiga. O lona tama, ioe, e suafa foi i le Tuilaepa mai ia matou i Savaii. Pei o le tagata lena lea na manumalo i le suafa Fiame, ioe. Lea la ua ou faalogologo atu i tala, ua aumai le feau a le nuu a matai o le nuu lea, a o i ina e alu atu ai, ioe, le afioga i le Tamaitai Palemia i le afioaga o Lepea. O le fesili, aisea, why all of a sudden the same sex marriage is so important i tagata i le taimi nei? Aisea, o le a le mafuaaga? O lea e vevesi e ese lava le nota lea e ta atu, o lea e vevesi i ai le atunuu, ae ese le nota lea e agai ai i le mea lea. Ae le o le nota lena moomia i le taimi nei. O le a le mea? First come first. O le a le first come first? Vaai le Tala o le Tupe. Se i aumai se Tala o le Tupe po o le a le tulaga, ioe. Faasolosolo ai lea. Faatoa tatou toe oo ai i vaega mulimuli lena, a saili le foi le taiala, masalo o lalo lalo lava la i ai le mataupu lena i le talanoaina o le same sex marriage. Ae o le a le mafuaaga ua avae ai fai ma polokalame maualuga a lea afioaga? Ou te ofo pe afai e sao. Ou te matuai ou ofo pe afai e sao. Ioe. Ou te matuai ofo pe afai e sao. Vaai le tele o mea sili ona taua Samoa. Tele o mea sili ona taua e faamuamua i ai le vaai a le atunuu. Ae mai faamuamua mai lenei same sex marriage paupaua. O le a le tatou paupau e maua ai i le same sex marriage? Ae le valea le tamaitai Palemia, e le valea le Malo fou, si tamai Samoa faapea, si tamai Samoa lava faapea. Ioe, e le valelea le Malo fou. Ma o lea foi talosia ia faalogologo mai le Malo fou i sau tuualalo i le taimi lenei. Ioe. Samoa e le tatau ona o tatou toe agai faapea. Tatou o e vaai issues e taua mo le atunuu. O le a le mea a le same sex marriage e fai i le tatou atunuu? Se mea e ono faamuamua le mea lena? Leai. Leai. O a fa oe pe a ta lote lote ane e i ai se isi o fanau o aiga e i ai le ituaiga tulaga lea. O a lagona e oo atu ia te oe? Te iloa, leaga o le atunuu lenei o Amerika, e siamupini i lona talanoaina o le ituaiga mataupu lea. Ioe. Ae le faatauaina, o mea mulimuli mai mea na, ae ala ona ou fai atu, e le vaivai ai le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa. E manino lelei le vaai a le faatuatua le Atua Samoa i le mea e tau o le same sex marriage. Ae ala ona aumai i luga, e faatatau, a lea e alu alu fai mai, o mea ia e fiafia i ai le tamaitai Palemia, sole ka fefe sole. Faafefea ona tou iloa Tuilaepa ma outou o mea ia e fiafia i ai le Palemia? Faafefea ona tou iloa? Na tou vaai o fai le mea? Na tou silasila i ai o faaauau o faia e le tamaitai Palemia? Ua ala ai ona mamulu mai le upu i le fofoga o le na fai ma Palemia, o mea ia e fiafia i ai le tamaitai Palemia. Se i faauta i ai. Leai, aua ne i fai mai e le ni mea ia tau, leai, o mea ia tatou te talanoa i ai. Ioe, leaga a le mafai ona salu maia mea i fafo ma le kapeta, e tuai foi la ona tatou maua se tali o le 25, 25 ma le 1. Ae ala ona talanoa faapea le tatou polokalame, seia faamanino se tali lelei mo le 25, 25 ma le 1. Tatou ia faatoa mai e le i iloa lelei le 25, 25 ma le 1 lea ou te fai atu ai, o le iuga o le faiga palota a Samoa lea e vevesi ai le atunuu e oo mai lava i le taimi nei. Tiga lava ona iloa le mea ua sao, a o lea lava e faaleiloga le mea o le a? Lea. Seia oo lava ina faamatala mai e le Atua ia i tatou. Ai ia o le mea lea e mananao ai Samoa, se i sipela mai e le Atua ia i tatou, po o le a tonu le mea e tau o le 25, 25 ma le 1. Tasi la ia mea. Tasi la ia mea taua Samoa. Vaai le tele o mea ia ua amata ona malaga i luga. Ioe. O Lotosoa i Saleimoa, Matautu Falelatai, Faleu Manono, Salelologa i Savaii, ia ma i i Lepea. Tulou afioaga, lo outou paia ma lo outou mamalu ua ou taua ina ia faamanino lau mataupu lea ou te talanoa atu ai. A fesili i mea ia, aisea ua tutupu ai mea ia i nuu nei? Tasi lona mafuaaga, lea, le 25, 25 ma le 1. E le ese se mea e agai i ai mataupu ia. Agai sao lava i le faiga palota a Samoa lea e oo mai lava i le taimi nei, tetee le isi vaega lea. Ae tetee atu lava o la e manino le mata o le vai i le vaai a le lalolagi atoa, e oo lava i atunuu e le vaai, alu alu le talanoaga. O Tuilaepa o le tagata na te, usually he always promote the Samoan language. And what now? Aisea ua nanu ai le tele? Ua le gata ina faaoloataua le tagatanuu o Samoa, a ua agai mai e faaoloataua le tagata ese ma Samoa. Faaoloataua le faalogo a le tagata palagi. Ua fai atu foi laia, o le a lau silasila ma lau tagatagai i le mea lea? Why all of a sudden, I mean, Tuilaepa and a partner speaks in English? Aisea? O le a le mea ua te i au faapea? A o Tuilaepa o le tagata e naunau so o se mea e oo i le poto faamasino, faa-Samoa mea uma, faa-Samoa mea uma. Ua a nei? A lele lava ua taumafai e nanu mai, nanu mai ana polokalame. Aisea? Lea la tatou te tasi lea mea o lea e faapupula mai le mea e tau o le faaoloataua ia i tatou. Aisea? Ia aua ne i gata le faaoloa, ia oo mai i atunuu papalagi, se i faalogologo atu papalagi i le mea la e foi e tau aumai ai sona ia avanoa. Faautala. Se faautala i ai. Ia, a o le feau manino lea a le tatou polokalame. Ioe. A o fea e afua mai ai nei mea uma? O fea e afua mai ai? Ia o lena. Afai o lea ua faamanuia atu taitai o atunuu papalagi i le Palemia o Samoa, e le toe seetia la ia taitai o palagi i nisi nanu ia e tau taumafai atu. Leaga na ala ona faamanuia atu ia taitai o atunuu tetele nei, ua manino, ua leva ona matamata taitai o atunuu tetele, a o fealumi faapea, ioe, faigamalo. 4 masina talu ona uma le 25, 25 ma le 1, ae faatoa uma ai, ioe, faatoa toa, maua ai sina toa i le a, i le tulai mai o le Malo fou. Ae uma ane foi le Malo fou, ta faapea ta ita o le a aumai, ia, a vai e oo mai lava i le taimi nei. A o le mea malie lea Samoa pe a e faafogafoga mai, fai mai le faatautee a le vaega lea, matou te le talia se mea e tasi e aumai le Malo na faatauto e le tagata faigaluega. Le talia, le talia, a o le a la le mea o toe o ai i le Ofisa o le Fofoga Fetalai? E tusa pe fai mai e independent ia le Fofoga Fetalai, supposed to be, but o lea, lea na, he was chosen from where, from who? Faatuatua i le Atua Samoa. Ah. So po o le a lava la le tali e tali mai ai le Fofoga Fetalai, ae vaai la i le omai fai mai latou polokalame, o le a le vaai na e vaai ai Samoa? Sii i luga, matautia le mea o le polokiki, sii i luga Papalii, fai mai o le tama o le tautua, o le a ma le a ma le a. A o le vaai a le tatou polokalame, e matua selo lava le vaai. E selo foi le vaai a Papalii, ioe, a le fofoga o le Maota. E le faavalevalea ai o le loia le mea. Ioe. Atonu o se tala e faavave atu ai ma o ese atu ia ma le ofisa. O e tusi pepa mai ni latou mea ia ma aumai i i se i faapepa ai ni mea. Ioe, ae le seetia i ina. Talosia. O le ala lena ua ou toe nofo e faauma le polokalame i le afiafi lenei. So o se taimi lava ou te tautua atu ai, ou te tautua lava i le mea e gata ai, ia aoaoina faatasi tatou i mea mo le a? Mo le leleiga o Samoa atoa. E le o se mea mo se toatasi, toalua, toatolu pe toafa. Ioe. O le leleiga o le atunuu atoa. E faanoanoa tele. Sole, afai o lena e te faalogologo mai, e te le i faalogologo i lea news mataga na aumai Samoa, saisai vae ma lima ae ave tuu i le malae. Tafio, tala tuu mai lava isi vaega ia. Po o le a foi le tala tuu mai, a o mea sili ia ona matautia sole. Aisea? O mea fou nei lava. O mea fou nei lava. Toe o lea vaega fai le latou fonotaga i le Aso Toonai, fesili atu ae aumai e leai e le i o e fai se strike, na o e se i toe... Aisea ua toe lesitala faafuasei ai i i? Aisea? Aisea ua toe lesitala faafuasei ai i i? 40 tausaga, tutuli isi tagata o ACEO e le HRPP, o le a le mea na le o e fai se fono ma se i tau tapena se mea e aumai se tusi i le Malo? O a fuaga o nei mea? Ia, o fea la o taoto ai le communal ma le individual right? Toe silasila ia Lotosoa, silasila ia Matautu Falelatai, Faleu-Manono, Salelologa i Savaii, ioe, o fea e oso mai ai mea ia? O le individual po o le communal? Ah. E a lena. A tatou tilotilo i ai o le a? O le aiā faalenuu, aiā tagata toatele. Ioe. A o fea e sau ai? E a tasi lea vaega tetele, vaega ia e tolu. Tasi ia vaega tetele a Tulafono ia e tolu na pasia faaleiloga atu nei ae o le a faaiu le Nofoaiga talu ai. Tasi lea vaega. Ua faamalosia, faamalosia nei la, ia o lea ua tulai mai. Ah. Le a le mea la le saofai ai le tatou vaa e oo mai lava i le taimi lenei o lo o faatalitali le aumalaga mai Ausetalia. O mafai la o i ai ni tagata atamamai o le tatou atunuu, ni tagata popoto aoaoina lelei e o e vane ese le vaa la e opeopea ua atoa le masina, savali le 2 masina. E vaai la ia le mea lena e leaga ai. O le mea lena e leaga ai tatou, ioe. Le mea lena e leaga ai tatou. O le afu o tagata Samoa la e nonofo i Ausetalia. O lo latou sao lea mo le atinae o Samoa. Latou o lo o nonofo i Ausetalia. A o e faafofoga mai oe le tagata Ausetalia, lou afu la e paulia i o. Ioe, o lau tax lena e paulia i Salelologa. O fea sau ai? 25, 25 ma le 1. Tasi lena vaega e te avea i luga i le 25, 25 ma le 1. Ia vaai la atoa le masina o. Aisea na ati ai pa, aisea na faasasa ai auala i Savaii? Aisea? O le fesili lena ta te fesili ai. O le tali o le fesili lena, 25, 25 ma le 1. E le mafai ona sese le tatou polokalame lea ou te pesepese atu ai ia te oe Samoa. O mea uma lava nei, lea o le a manu ae i luga, ina ia mafai ona manino fuainumera a le Atua lea na tali ai i le aso 9 o Aperila. Ioe. Vaai ua loa le tali. Aso Sa lea na tea nei, na fai ai le lotu faamanatu, ioe, o le aso, na fai ai le lotu o le talalelei, ua fia nei tausaga talu ona taunuu le talalelei i Samoa. Ola, faitau selau. 1830 e oo mai, ae vaai lea lava e alia'i mai nei faiga mataga faapea Samoa. O le a tatou o la e vanevane mai le same sex marriage, o le a le tatou paupau maua ai le same sex marriage? Ae le se i vane mai mea ia o le mea e manuia ai Samoa. E auala io. O le a tatou o nei talote, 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 ae avatu nei ae faapea mai Fiame, aua e tasi lava le mafuaaga e alai ona tou lote soo le mea lea. O le a le mea e le lote ai le LTRA 08? O le a le mea e le lote ai le mea lena? E sili atu le taua o le, ioe, o le Tulafono lena, nai lo le, ioe. A lote lote nei la ae omai ae faapea mai Fiame, o le a le tatou mea Samoa e lote ai fua ia mea? E le mafai e Samoa ona faia. O le a la tou tali i ai? O le a la tou tali i ai? Ae tasi lava le mafuaaga, se i faaleaga le Palemia o Samoa. Se i tauliliu ai le mafaufau o le atunuu o Samoa. So le ou te fai atu, afai o se mea mai le Atua, le faatuatua i le Atua Samoa ma lona taitai tamaitai, tatou te fiu e faaleaga. Ou te fiu e faaleaga. Tatou te fiu e faaleaga pe afai o se mea na faia e le Atua. Na o le aliali ai la o tatou ma manino ai le 25, 25 ma le 1. Ioe. Tatou te talia fua i si vaisua lea. E fai mai lava le tatou polokalame, e fasafasa, e i ai lelei lava le taimi, ioe, e sao ai ia le tatou polokalame. Tatou te faapea faapea, ae i ai lava le taimi e toe tepa ae si a tatou mea faapea, sole, se sao lava si tamaloa lea e pesepese mai Amerika, a, e sao lava si tatou polokalame foi lele, ioe. Gata nei, te iloa a oo ina talanoa e le atunuu nei, ua ou saofai i le saofaiga a le ekalesia lea e tau o le UCC i inei, ae lote ai le mataupu lea. Te iloa na pena pena e tama ia le mataupu lea o le same sex marriage, na e tilotilo loa laia lea i le ofoofogia o le Atua na faia le tagata. A lea e oo atu i si a tatou mea pumoomoo i Samoa, e pei se mea tele ma le vaai i ai. Ioe. E itagia le agasala, ae le itagia le tagata. Ioe. E ita le Atua i le agasala, ae le ita le Atua i le gay person. Ioe. So o mea ia e tatau ona o tatou vaavaai tele i ai Samoa. Afai la o le manatu lea o Tuilaepa ma latou, o le ituaiga lea e i ai Fiame, aisea ua faaaoga ai e le Atua i lea foi ituaiga tagata? Aisea? Fai e le Atua. Ae a e vaai foi i le itupa o faafafine lea e Peresetene ai Tuilaepa, o tagata faamaopoopo. A i ai ni faafafine i totonu o se aiga, o se aiga maopoopo. A i ai ni faafafine i totonu o se faalapotopotoga ma ni lotu, e te talitonu i lau tala lea e fai atu, o tagata sili ia tailo foi i le mafutaga a tina. O tagata ia e maopoopo ai nuu ma afioaga o ekalesia. E faafefea la ona tatou tusi i ai le lima i mea ia? E faapefea ona o tatou faapea ma faapea ma taulagalaga soo mai nei same sex marriage? O le a se mea Samoa e taua e maua ai i le tamaoaiga, e siitia ai le tamaoaiga o Samoa pe a lote soo ma lote soo pea, ioe, le mea o le same sex marriage? E maua ai se grant a tatou e ioe, e o lena. Ae a e vaai i atunuu tetele i nei, fafo nei, latou te taliaina. Ae le o se mea aupito aluga lena i se Malo. Ioe. Aisea? Se leaga e vaai o a fa oe ae fanau ae lau tama e faapena. E te faifai i le tagata na tupu mai i lou manava. Tatou faafetai i le mea ua aumai. Tatou te vivii i mea ua aumaia ma faia e le Atua. E le i faapea na fai e le Atua Atamu, fai e le Atua Eva, ioe, a o ai la na faia le kei fale? Na alu atu Atamu fai le kei. Lea e manino mea ia, e tatau ona tatou manino i ai. O le faaipoipoga, po o le same sex marriage, o le mea patino lena a le tagata, faitalia le tagata, o le saolotoga lena o le tagata. Ae afai o le Tulafono a Samoa e sa i totonu o Samoa, then so be it. E faapena foi le tali a le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei. E leai se iota ou te talitonu ai e faatagaina e Fiame ma i latou le Tulafono lea. Aisea? E ava tele ia Samoa. Faigofie i atunuu tetele nei, ona o latou talia ma le le talia, e le gata o le population o tagata, ma e lava le malamalama o tagata i le sailiga o mea nei. Afai la e atunuu tetele nei, ia, tatou soso ese ai tatou i Samoa leaga aisea? E pumoomoo lava si a tatou amio. E pumoomoo lava si a tatou amio. Ioe. Ae o tala nei, e ta te faalogo i ai every single day i le atunuu lenei. Ioe. A oo foi ina faamatala ma felafoai ai tagata atamamai o le atunuu lenei, ia lena e fai atu lau tala. E pena pena e tama ia na e faalogo loa laia lea i ai. Tatou uma na omai i le Atua. O tatou uma lava, leai ma se isi lava o tatou e i ai se mea e tau o se amio ua tonu. Ae a ta faalogologo atu nei i Samoa i le mea, se i tatou o lava e saili le amiotonu. O ai na fai atu ia te oe e i ai sau amiotonu? Pe na o au lea ou te tautala atu, ou te mamao ma le mea lena. Leai sau amiotonu. Ae a? Ua tau amiotonuina i tatou ona o le na tautau i le satauro. Na, e le i gata le tamaloa lea i le tuugamau. E le i gata le soifua ma le ola o le tamaloa lea i le pogisa o le tuugamau. Ae a? Na toe tu manumalo. Le uiga lena o le mea tonu lena e tau o le a? O le talalelei. A na gata Iesu i le pogisa o le tuugamau, leai se tatou talalelei. E leai se talalelei a le lalolagi pe a na faapea e gata Iesu i le pogisa o le tuugamau. Ea. Soia ia tatou te fia amiotonu, ioe, tatou ia e talanoa soo, tatou te o e saili le amiotonu, e i ai ni a tatou amiotonu. Mea na taua ia te au le tala a le faifeau ua maliu atu, e te lelei, ou te lelei, atonu tatou te le, tatou te le, ae leai se taimi tatou te lelei ai. God himself is exceptionally good. E silisili ese le lelei o le Atua. Exceptionally good. E ese le taua o lea tala. E ese le manaia. Atonu e te lelei, atonu foi e tau maua sota lelei. Ae tatou te oo i le mea e tau o le silisili ese le lelei. Na, na o Iesu. Ae soia tatou te omai ma faamatala mai le mea faapea o o e gay o, e gay i, e gay e lesbian, e gay, e gay, e lesbian. Ae afai e sili atu le mea a le gay i le lesbian o fai ia oe ma au, o le a la le mea e fai e taua? Lea, sipi. Ioe. La saga mavava la i luga le fofoga, ae sili atu le mea tele le mea o lo o faia e le gay ma le lesbian nai lo tatou lea omoomo le auala na o le feoai, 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 a na o se ea ua uma ua manu ua faapea mai le Atua, malolo oe moe ma uma toe la uma le ea ia oe, leai sou aoga. Ea, e sese le tatou polokalame. O le mea la lena e leaga ai le tatou o ma taulagi i le same sex marriage. Taulagi le... Lea la tulai mai le Palemia o Samoa, lea ua outou taulagi o le lesbian. Aua tou te faaaloalofua lava outou tala, lea ua ou talanoa sao atu. Ou te talitonu foi, I don't think the Prime Minister will mind this. Aisea? Leaga o lea ua ou tautala atu. E ala ona taulagi le mea lea o le same sex marriage, e faasino ia te ai. Sole, that's very abusive language. Ioe. A fesili, le a le mea la tou pepese? Ua, aisea le mea la te au tou pepese fua i lea mataupu? Ae le o e pepese i le Tala o le Tupe, se aumaia le Tala o le Tupe e faamatala mai ia tatou po o fea o i ai le 800 miliona lea e i ai. Vaai mea sili na na taua. E maua ai le mea taua a Samoa atoa. Pe tatou te pepese pe faapea, o le a ea le taimi e oo mai ai le miliona, miliona, miliona. O mea lelei mea na. Ae tatou te pepese, o le a le paupau a tatou e maua i i le same sex marriage? E fesoasoani i le tatou economy. E fesoasoani le economy e Samoa le, pe a talanoa pea. Ae ala na talanoa i le mea lea. Vaai lou lima lena e tusi i o. Ioe. E te taumafai e faamatala le tagata o lo o leaga i ai lou loto. La saga leaga e tau i fea? Na tusi tusi loa i o lou lima ae fai e le tagata la le mea lelei mo Samoa. O le a le tatou tala e fai? O le a se tatou tala e fai? Sau le lesbian, sau le gay, fafaga oe, faaola oe, o le a le mea e fai, fai ae mea a le aulotu, tamoe le lesbian, tamoe le gay, fai uma mea a le aulotu, ae na o lou masausau atu lava e avatu lou tulaga fiasili, ae leai se paupau e fai i totonu. Ae afu le tautua a le lesbian ma le gay i totonu. O le a le tala a tatou e fai i mea ia? O le a le tala a tatou e fai i mea ia? Aua tatou te fia mamā Samoa. Aua tatou te fia amiotonu. Ioe. Aua tatou te fia amiotonu. Lea foi la ua avatu le tui. Lea foi ua avatu le tui, a tou te silafia. E sili musa ia i tatou faitau Tusi Paia le teena o le tui lea. Ae vaai i le tala la e aumai i Isaraelu, o le nuu o le Atua. Ae pei lava o lea e aisilia le nuu o le Atua i tagata ua uma ona usitaia le vaega lea. Se i faautala i ai. Ae si tatou tamai Samoa faapea, miui e, mea faapea. Le faatusa o le taelago. O latou e fai mai le, ua vevesi vevesi i CEO. O latou fai mai le isi alii ia te au fai mai, Tui, le a le mea o le tau o le CEO? Le a le mea le vevesi mai ai tau Samoa? Ou fai atu, ai, ou te le iloa, le a le mea o le CEO? Ioe, e fai mai le tala a le tagata lea ia te au, I don't know about you, but what I know, CEO means come eat my O. And I said, what? This guy said, come eat my O. But what O do you mean? Yes, come and eat my oatmeal. Polesi. Ah. A o le ita o le tagata, o le ita o le tagata le i le, i vaega ia ua taua o CEO, ae le lavevea uma ai CEO o le atunuu. Ioe. A o ai se a le fiafia? O tagata aoaoina ua ave i ai le faatuatuaga o le atunuu o Samoa, ae o atu o fai lea mea valea o le a? O le toe fafagu o le PSA ua pala ivi i le tuugamau. Ioe. O lea la e sao ai le tala a le Malo lea. O fai atu, fai mai, what is CEO stands for? Fai atu, ioe, Chief Executive Officer. Ae fai mai le tala a le alii ia te au, no, no sir. Ou fai atu, o le a la? Come eat my O. Ioe. Ia lea la ua ta fai atu i ai, sole, what do you mean to eat your O? Ae fai mai, come eat my oatmeal. Ah, o le meaai le mea. Talu, talu, ia a le fai mai tala a tagata faapea, aisea? O tagata aoaoina ia ua latou faia ma toe fafagu le PSA, ua leva ona pala ivi i le tuugamau. Lea la na ma talanoa atu ai ma le tamalii o le atunuu i le aso lenei. Ioe. Ae ou te fai atu ia te oe, come eat my O. Ioe. Faatoa uma lava ona fai lau oxtail soup. Ioe. So if you want to eat my oxtail soup, yeah, let me know. Ioe, tatou ia CEO o le atunuu, soia le taitaiseseina outou. O fea o i ai outou faailoga ua ala ai ona faapaleina outou? Afai, afai na e saofai i le avanoa lena ona o le favoritism, ioe, e mafai ona avaga le finagalo i lea, leaga o le ala foi lea e ala ai ona outou o i i le laina lea, ona ua toe maua lo outou avanoa ona o le favoritism. Ioe. Na outou omai ai lava le fai le mea sese, o le a? O le toe fafagu i luga o le mea lea. Samoa e le atunuu, e le faapea, ioe, pa e pule lava oe, e lilifa lau vaai i le vaega lea ua fai ma Malo fou. Aisea? Leaga na o tatou tatalo uma lava mo se laveai mo Samoa. Se i ou tago e sue atu le pese a le tamaloa lea, o le a foi le igoa o le pese lea, Laveai mo Samoa. Na ou talanoa le ma talanoaga, na ou manatua le ma talanoaga ma le Minisita o Tupe, lea ua Minisita, ae le i taitai faia le palota, e le i iloa foi o se faipule. Ioe, ae na talanoa o le polokalame a le leitio e taumafai e promote ai latou nei, sui o le FAST. A o lau fesili muamua lea na fesili i le tamaitai lea, o le a sou taofi? O le a le mea ua e naunau ai e te alu e te tamoe e faa... Ae o le tali lea a le tamaitai lea na aumai ia te au, fai mai, te iloa oe Tuilaepa, o lo o ua tatalo le atunuu ua fia maua se laveai mo Samoa. E le galo ia te au le ma faatalanoaga muamua, ae le i taitai faia le palota. E le i iloa foi e ai po o ai lea tagata e igoa ia Mulipola Anarosa. Ioe. Ae vaai i le faaleagaina o le suafa lea e faaleaga mai i luga o le Facebook. se i faauta i ai i le leaga o le mea lea e fai nei. Sole tafio lae sole. O le mea la lena Samoa, a outou fesili mai ia te au, se na e lilifa lau vaai lau susuga le fai, ioe. But yes, ou te le pepelo i le mea lena. A ou fai atu nei e le lilifa lau vaai i le vaega fou, i le Malo fou, o au o le tagata pepelo. A o lea ua ou tau sao atu, ou te le tu vaelua i mea ia, e le o ni taimi nei o se tu vaelua. O le taimi lenei o le tatou saili laveai mo le atunuu. Afai la o lena e te tu vaelua, lea ua ou fai atu ia te oe, seiloga e omai isi tagata o le leitio nei, ioe, o lo o neutral, ae te silafia oe Samoa. Tasi lena upu ou te faalefiafia tele i ai, o le a? O le neutral. A e silasila lelei ia Iesu ma lana galuega faaola i le lalolagi. Ioe, e pei e faapena lana vaai. E lilifa le vaai a Iesu i le tagata e a? E faia lona finagalo. Aisea le mea alai ona fai mai e toaitiiti e o i le vaitiiti, e toatele le o i le vatele? O le a le mea lena e tau mai i ia i tatou? O fea o i ai i ina le mea tau o le neutral i le mea lena? E lelei lo tatou malamalama i le natura o mea o le foafoaga. Tatou te malamalama loa i le natura, o i ina pei se lea tele, ioe, ina tele atu ai lau talanoa ia te oe. Ah. So o se tagata e palauvale mai luga o le tatou polokalame, aua e te popole i ai. Se i uma ona ou fai atu lea e fai se mea matou te fetaui ai, se i faaee i ai ou lima. Ioe, se i faaee i ai ou lima ioe, ia i latou na e pei la o Tamavi a, mai le palaaai, palaaai e omai igoa faapea i luga i i. Ae aua ne i tali i se isi, pe pea se i uma ou alu atu e faaee i ai ou lima, ioe, i lena foi auauna. Ia, ioe. Ia, e faapena le tatou polokalame Samoa. Lea ua ou tilotilo i le tatou taimi, ua fia, 13 minute, tea ai le itula e 3. Se i vavae le tatou foi se pese, ia ona foi mai loa, ia tatou lea ua agai atu le tatou polokalame i lona toe tau faaiuina, mai se i ta atu se tatou pese lea mo le... O atunuu uma o tufaasalalau I lenei vasa e tele ia auai mai latou O Saiga o Iapani atoa ma Nuumelei Ia auai ma Niukini i lou malo lelei O le malo, o le malo Le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ia pule i Europa ma ona nuu tutai, atoa ma Amerika ina e pule ai. O malo o Asia ia faatasi au mai i lou malo alofa le malo e ola ai. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O nuu o Aferika ma Makatasafo, faapei o Manulele ia latou lise mai. O Ausetalia uma ma malo ua fai ai, atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, tupu sili le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Samoa ia taufi maulo tasa olotoga Na masoe ia tatua ane i ngalo i ola E sailiga Faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou mai Apia i lenei foi itula. Ua fautuaina ai nei e le Fofoga Fetalai o le Palemene, le Taitai o le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e o e faapepa ane le la mataupu lea na avane ananafi ona momoli ane lea ma o e tatalo, auā o le a tatalo foi ia. Saunoa le Fofoga Fetalai, Lio Papalii Taeu Masepau ina ua fesiligia le mataupu lea ae faapea mai, Na oo ane le toalua lea e momoli ane le faafetai i lana tali tusitusia na avatu i ai. Na tau ane ia te ia e tago ia ia e faatauto latou. Ma o lana tali atu i ai, e o e faapepa ane le la manaoga ma o e tatalo, ae o le a tatalo foi ia. O le faaiuga a le Fofoga Fetalai e pei ona ia saunoa e le faigofie. Peitai, o le tali lava i le mea o i ai le filemu o le atunuu pei ona ia saunoa. O le vaiaso nei na tusi atu ai Tuilaepa i le Fofoga Fetalai e aua le faatau matatao auā o lana vaega e lelei tele le faatau matatao i le mea e gata ai. Peitai, o atagia i le savali a ia foi tamalii i le Fofoga Fetalai ananafi, ua tafa mai ata o taunuuga i le filemu o le fonotaga lona lua a le Palemene i le aso Lua o le vaiaso fou e talanoa ai lana Tala o le Tupe faasoasoa. Ua matauina foi, pe afai ae faatauto faipule o totoe mai o le HRPP e agaia le Malo, o se Itu Agai malosi mo le saga faamalosi atili ai o le Malo ua tulai mai nei o Samoa, e pei ona saunoa le matai mai Salega i Savaii, le Susuga Falefata Nari. Ae o le faatauto ai e le Fofoga Fetalai o faipule o le HRPP ua faatali ai nei i le tali o talosaga a le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le HRPP. Ua tea le taimi sa tatau ona taunuu mai ai le vaalele o le Samoa Airways e pei ona tapenaina e le Pulega o le Faigamalo talu ai a le HRPP. Peitai o le taimi lenei, o lo o paka lava le vaalele lena i Ausetalia a o faia i ai suesuega mo le saogalemu atoatoa e aumai ai. Ae o le gafatia ai foi e Samoa ona faaauau le totogiina o le lisi maiga i le masina ae o ni auala e faatupe ai galuega a le kamupani. Na fesiligia e Lauiliu Polenesia le Afioga i le Minisita o Gafa ma le matafaioi lea o malae vaalele ma uafu ae o galuega tetele, le Afioga Olo Afoa Fiti Vaai, po o fea ua oo i ai le tonu o le vaalele mo Samoa. Peitai i lana tali mai, e le i maua lava se tonu. O le vaalele lea na saunoa ai foi le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa i le feiloaiga ma tusitala talu ai, o lo o mataitu pea le fuafuaga i le vaalele. Tala toe tuliloa e oo mai nei e le i maua lava se lipoti o le faaletonu lea na molimauina i le faaiuga o le vaiaso i Vaitele, ma oo atu i ai taavale a le Ofisa o le Puma ma ona ofisa i le tusa o le 10 i le po. Na taua e le Ofisa Sili Lagolago i le 2 aso talu ai, o le a se i taga'i i ai i se lipoti o mea na tutupu le vaiaso. O le taavale lea na molimauina a le Puma sa i ai i le po lea ua maua e Autalafou, e le soona alu i tua i lea taimi vagana ai lava le o lo o ave i ai le taavale lea. Peitai, talu ai Tulafono Faalelotoifale a Matagaluega a le Malo, e pei ona taua e le Ofisa Sili Lagolago ina ua fesootai atu i ai i le taeao nei, ua le mafai ai ona talanoa mai i lea mataupu vagana ai le Ofisa Sili o le Matagaluega e pei ona ia taua. E le mafai ona maua le Afioga Magele Houviali i lana telefoni, ae o lo o tuliloa pea se taunuuga o le faaletonu lea na molimauina i le faaiuga o le vaiaso, ina ua maua atu le taavale e pamu ai le lapisi o tane a le kamupani Saina i Vaitele, o sasaa lava i tafaala, ma ua tupu soo lea faaletonu e pei ona molimauina e aiga tuaoi. O tuliloaina pea e tatou talafou lea mataupu. I nisi o tala, e vaovao ane fusuaga a tamaiti aoga i le taeao analeila e le i oo atu ni leoleo e tiute i le faatalipasi i Savalalo. O le molimau mai lea a le paaga na i ai ma ia taumafai e faatonutonu le vevesi. I le tala a le molimau, o le Minisita Lagolago a Leoleo le isi tagata na i ai i le taimi na tupu ai le vevesi ma taumafai ai e fesoasoani. Na vili leoleo ma avatu ai le na faaoolima i ai tamaiti aoga, faapea le teine ma le tama e ofu aoga, ae o le isi alii aoga na ofu ese. Molimauina o le toniga a le Kolisi o Sagele ma le Kolisi o Faleata na ofu e le toalua na avatu i le Ofisa o Leoleo. Saunoa le Komesina Lagolago ina ua fesiligia a ua paau logoitino. E le i oo atu se tala ia te ia i le taimi o le latou fono i le taeao, ae o leoleo e tatau ona tā ane le afa o le 7 i le taeao, ua taunuu i mea e tatau ona tiute ai e pei o le faatalipasi. I tala toe tuliloa ma le afioaga o Faleu Manono, na saunoa le Sui Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino e toaono alii ua taofia ai e leoleo i Tanumalala. afua mai i tuuaiga o soligatulafono na tupu mai Faleu ma Nonouta i se taimi e le i mamao atu. O le faaletonu lea e oo mai nei ua tuufua maota nofo e lua ma le faleoloa o le aiga o Atalelei Faapito i Faleu, talu le finagalo o le nuu ia o ese ma le afioaga. Ae mulimuli ane, e le i manuia se taumafaiga e susunu amata atu i le faleoloa ma ota o lea aiga, a o i ai lava le tinā iā Atalelei ma lona toalua ma le la fanau i le po. Na molimauina ai foi tauaigamaa ma faaleagaina ai meatotino, ae o le aveesea faamalosi o oloa o le faleoloa ma meafale. E oo mai nei, ua nonofo lea aiga e tolu ulugalii ma tamaiti e 13 i isi o latou aiga i le atu Faleata ma tua atu o Apia. E le i maua se taimi tonu mai le Komesina Lagolago i le aso e valaau ai le mataupu lenei, ae o moliaga e aofia ai le umia o auupega matautia ma le tauaimaa. O ata And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rubio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange iso le ngā le osofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ka koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Tautua lava ma le auaunaga a le Al Rubio's Junior Market, ia le tautua a le kamupani foi lea lafo ai tupe o le Vico Western Union, ia ma le Ria's Money Transfer. O i ina e le gata foi la o lou alu e faatau ai sau meaai, sau mea taumafa, vela pe mata, ia e maua ai foi i ina lafo ai ma lau tupe i Samoa, po o fea lava le mea o i ai, ia o tatou aiga o lo o i ai foi le tautua ia a faletupe ia i totonu o le auaunaga lava a le Al Rubios China Market. Ia ua vaai atu i le tatou taimi ua 28 minute tea ai le itula e 9. Ia ua agai foi ina agai mai le tatou, ia o lea la faatoa nofonofo le tamaitai pule, a lea faatoa lafo mai le tatou rates ia ou te tilotilo atu i ai, ia o le Western Union mo i tatou e lafo le tupe i le Western Union $2.47 le rate o lo o i ai i le taimi nei, $1 tala Amerika e maua ai le $2.47 sene ia le tala Samoa. Ia o le vaega lena a le Viko, o lea e le o maua atu se vaega a le Rears Money Transfer a fou faamolemole, po o na tutusa, ia na la tutusa o le rate lava na e tasi o lo o alu uma ai vaega na e lua. Ia o le tautua lena a le Al Rupios Market mo lou silafia Samoa o lo o tautuaina le tatou atunuu i le gata o so o se oloa, so o se mea tausami, o le itu o meaai Samoa, o le itu o meaai Mexico, ae latou latou foi ua e le lava ai le fasipovi masima ma le talo liliu ane, ia oka sau taco pe ai sau burrito po o le a lava se mea. Ioe, manaia nai meaai na e mama, e masani foi ona ou alu atu i le isi taimi, tala atu tau eeva o tagutu tulou e ai le meaai Samoa, ia ona tala ai lea ai sa taco, ioe, tau pei e tama mama tama na, faatoa tama ona i le 20 taco. Ioe, ioe, e faatalofa atu foi i le tatou au mafuta i lenei itula afiafi, e talitonu o lea ua tatou omai, ioe, i le faaiuga o le tatou polokalame. Ia, ua outou faafofoga i tatou tala fou mai Samoa. Lea la ua manino mai, lea ua faasao lau tala na fai atu, na o le toalua, ou te le iloa pe toalua pe toatolu, a o le tala lea e aumai e toalua na o. A o tala na ou faalogologo uiga, o le sa fai ma Palemia, ia ma le na fai ma Failautusi, ai o laua ia na o. A o le mea sili la, ona pei ona ou fai atu ai, le mea le, pei la o le upu lea na fai mai nei, ioe, e faaifo'i o lo outou faataumatatao, ia, e sili atu la ona malosi matou i le mea na o le, aua nei la, o fea la o taoto ai le faataumatatao? Le a le mea ua toe o ai i o? Ioe, mea sili na na faigata. Mo mea o tagata fai polokiki, e seetia ai le atunuu i a latou upu ma tala. Ioe. A o upu lava e matua lalafi mai ai i tua, ioe, e le ni upu moni. Ioe. O le faigata lena o tagata e feagai ma lenei mea o polokiki. Lea na tatou faalogo atu, a tatou faalogo i upu ma tala o faamatalaga lava, oi sole, o tala lava a Koliata. O matua Koliata lava i le tatou faalogologo e le foi le pelu a Koliata i se mea. Aua nei, a lele ua savavali i le Malo ma taumafai ai se faaiuga ia faatauto latou. Ia faautala i ai. A o fea la o i ai le faataumatatao o lo o fai mai nei? I faamolemole, po o ai le money transfer e taunuu i Samoa pe a lafo i le RIAS. O lo o i ai le ofisa i ina i Saleufi, le vaega lena e taua o le RIAS, o le RIAS Money Transfer, Saleufi ma Salelologa. So e tau ai le tou aiga, o lona uiga o le ofisa lena i Saleufi ma Salelologa, o le vaega tonu lena, ioe, o le vaega lena o le RIAS, mo lou silafia. Faafetai vaai, aua le lafo uma i Samoa, lafo mai se isi mea i Amerika. Ia, e pei e faapena le tatou polokalame Samoa, ioe. E tatou te talanoa i mea e tatau e aoga mo tatou. Tatou te le faaaluvalea le savili i mea e maumau ai le taimi. Ma e pei ona ou fai atu, o le tatou lava ia polokalame a le fasa le vale ae taunuu, matou te lagolagoina ia le tatou matou te lagolagoina le faigamalo fou o lo o i ai i le taimi nei. E le mafai ona matou ese aisea, ua ou talitonu o le mea lea na faia e le Atua mo Samoa. Pese lea na uma atu nei, moomia e Samoa se laveai. Lea la ua oo mai le mea lelei lea mo i tatou, ioe, ia, ina ia mafai ona laveai le tatou fia faamolemole ua fai si le mafaufau tele o lau gagana lea e aumai luga i i faamolemole. Ia, ia ona faaiu atu lea faapea ma lau polokalame mo oe Samoa i le taimi nei. Ou te le tuuaunoaina ia se tala e mafai ona fesoasoani ai i le tatou faigamalo. Ioe, faigamalo na tatou o fatu, na tatou o fai faatasi. Ioe, po o le a lava le mea na e fesoasoani ai, o le faigamalo a tatou, pe te le i fesoasoani foi i ai, pe te ita i ai e fai ma o nifo tulimanu le faigamalo fou, leaga e le faapea e tulai mai le FAST e fai ma Malo fou, ona o ai lea o nisi e faapea e faimalo ia Toga pe faimalo ia Fiti pe faimalo ia Nauru. E leai. O lena ua avatu sao le lagona, po o ai lava, tatou o e lagolago i latou ua tulai mai e fai ma taitai o le tatou Malo i lenei foi vaitau. Se isi foi 5 tausaga, o le a foi le mea ua taoto i ai le finagalo o le Atua, tulai mai se isi vaega, a tulai mai foi e tulai ia le Malo lea o lo o i ai, ia, tatou o ai faapena. O le a lava le faasino mai e le Atua ia i tatou, ia, o le mea lava lena mo le manuia o le atunuu atoa. Ae ua ou manatu, ia, e avatu lava faaaufala i le tatou aiga ma le tatou le Malo fou o lo o. O ananafi na matou talanoa atu ai ma le susuga i le Tamaitai Palemia. Maua se taimi e talanoa ai i le po a o lumanai le talanoaga anapo, ia, e manaia foi le talanoaga ma tala, ioe, na aumai ai ia ma avatu foi se fautuaga mo le leleiga o le tatou Malo fou. E i ai le manatu, e le faigofie le tali lea ua tatou vaavaai atu i ai, ona ua savavali le aualii ia sa faatautee i le Fofoga Fetalai. Tau foi, ioe, ma le Fofoga Fetalai se tulai mai i sona le maumaututu o se tali feagai. Pei lava ona matou tautaulemau i lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei pea ona tatou savavali, o le a lava le mea o lo o aumai i le Tulafono mo Samoa, ae o le manumanuga ne i o tatou suia se mea ona o lo tatou manatu alofa ma lo tatou vaai i le va fealoai. E i ai la le mea na ala ai ona avatu pea la matou tuualalo, o le taimi lenei, e le o se taimi o se toe vaai i le va fealoai ma le tatou lagolago i o tatou lagona. O tatou lagona lava ia, ioe, e mafai ona na sese ai tatou i o tatou lagona, i o tatou emotions, ae afai o le mea o lea e aumai e le Tulafono e manuia ai Samoa, ou te talitonu, tatou faia o lena. Po o le a lava le o atu o le aualii ia faamatasalamo ma taumafai e faamalamalama foi le latou pito, ioe, leai leaga o lea lava tatou te iloa, a lea gagana e faifoi o lo outou faataumatatao, o le tusa o lea ua fai atu, aua, don't play their game, pe a faapea e tuu i se isi upu. O le faataumatatao o le latou taaloga lena. O fea la o fai i ai le latou taaloga? Aisea ua savalia ai lou ofisa? O le mea lea, ioe, malie lau Afioga i le Fofoga o le Maota, ia, i sa matou tuualalo. Afai lava o le a le mea o lo o talanoa mai ai le Tulafono, tatou o ai i lena. Ioe, taoto lava le va fealoai ma le, ioe, ma le alofa se i faatino, ia, pe a tulai mai le tatou Malo fou, ia, ma le faaaloalo tele. Ae mo lenei taimi, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Kapeneta i alii ma tamaitai o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia faamanuia tele le Atua i outou ala. Totoa outou loto e fai ai a outou faaiuga fai. Ioe, totoa outou loto e fai ai faaiuga, o le sao o la outou faaiuga, o lo outou alolofa foi lena ia Samoa. E sipa loa outou faaiuga, ioe, ona outou iloa loa lea. Leaga e masani lava ona talanoa atu le tatou polokalame i le taua ma le uiga moni o le upu alofa. E le o le alofa e faasino i o tatou faalogona, i o tatou lagona, i o tatou emotions, ioe, e le faasinoina i o tatou mafaufau, ioe, ae faasino ina ua sao se faaiuga. To lou pulou i le faaiuga na fai e le Tamaitai Palemia. Ua galo na ou fesili i ai ananafi. O le matua toa lava o le faaiuga na fai. O le a? Ua uma avanoa, toeitiiti 100 avanoa o ave i le tamaitai Loia Sili, a o la e foi e manino lana solitulafono, o la e molia i le solitulafono, o le a? Fai atu le Faamasinoga, o lau galuega oe le tamaitai Loia Sili, e te alu la e talai ia le vaega uma lea e omai e faatino le mea lea pe a, i le 7 aso. Lea foi na soli lena mea. Vaai la i avanoa e tele ia na ave i ai e le Tamaitai Palemia. Fia ni avanoa. Ia vaai la, e ese le taua o le mea lea. A o lea lava e omai fai mai o le a la o e fai, la fai le solo tetee, ua i ai le fear. Fear about what? What's that fearness for? O le a le mea o le a te ofefefe? Oi a fai fai le sese o le mea na fai mai le fefefe, leai e le o le fefefe. There's somebody behind all this. O le tagata lena o lo o na ia aumaia le mea ina ia, o le faamoemoe tasi lava o nei mea, ia toe pau le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei, ae le toe pau. Aisea? Leaga o le mea na faia e le Atua. Outou Fiame ma le tou, ma le tou vaega, aua lava ne i ai se tasi o outou e mitamita, fai ae le mafaufau ma manatu o matou na faia le mea lea. E le o outou, ma ou te fai atu pea le tatou polokalame e faamanatu atu pea e tuualalo atu i ina sa vavali ma le manino, tou te o e tou te le iloa se mea e tasi pe lua. Aisea? E talitonu le tatou polokalame, tou te o loa empty faapena, e faatumu outou e le Atua. Ioe, ae tou te o loa ma le manatu ua tumu outou. O le a la le mea a le Atua e toe faatumu atu, o lena ua tumu outou. Ioe, mea na e taua ai le tatou savavali ma le gaogao i i. Aisea? Tatou te faamoemoe i le Atua na te faatumuina tatou i le tumu ai, e le se tumu a se tagata, a o le tumu a le Atua. Ae a tatou o loa ma le tatou manatu o tatou ua tumu tatou, e pau lava lea o le tala a le Atua, ia o le a, o fea le mea o le a monomono atu ai lau tumu, o lena ua uma ona tumu outou. Mea tonu lava lena lea na pau ai le vaega lea, lea na tulai mai. Aisea? Vaai atu le Atua, na o tagata e omai ua tutumu. O le a la lau mea e toe fai atu i tagata ia? Ua tutumu i le a? I lo latou lava poto ma lo latou lava iloa. Le Malo fou, Fiame ma le mamalu o le Malo, tulou, ou te tuualalo, o lava, savavali lava, tou te o ma le gaogao i i, tou te le iloa se mea. E faatupu lo outou silafia ma faatumu outou e le Atua, pe afai e a? Pe afai tou te savavali, tou te o outou o luko i le va, outou o mamoe i le va o luko feai. Faafefea ona faaolamina mai outou i le va o luko feai? Tou te o, tou te fifilemu e pei o lupe, a ia outou atamamai e pei o gata. Manuia tele Samoa lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. Se taimi foi po o le afiafi a taeao tatou toe feiloai i le taimi lava lenei taeao, ia ona va atu foi laia lea o le tatou feiloaiga faatoa tatou toe feiloai foi i lena vaiaso fou i le Aso Sa ma le Aso Lua pe a tusa toe aumai e le Atua le malosi ma le ola ia i tatou uma pe afai na te tatou te aulia ma le manuia. Aisea? O tatou e faamoemoe ma taumate, a o le Atua na te faataunuuina ia ia mea uma. O le mea lea Samoa e le atunuu pele, ioe, se i tau sue se tatou pese i le mea lava lenei leaga o le faitoatasi o mea. Ia se i ta le pese lea, ioe, ou te, e le o se tatou pese faatofa, ioe, pese e mavae atu ai ia sau upu tuualalo i le tatou Malo fou ma le tatou faigamalo, ia o sa matou, e lafo faaaufala atu i ina i outou finagalo, a talia lelei, a le talia foi, e le mafai ai ona fuli lo matou tua ia te outou. E matou te lagolago pea seia oo lava ina maua se mea lelei mo Samoa atoa. Ae usi mai le faafofoga, foi mai loa lea ua faatofa atu ia te. Here we go. Le Malo people, o le Malo le ausululie ua ofo ai le lalolagi. I togafitia le au polokiki tala pepelo e tau i le lagi. Tau lei. Ia, lena Samoa ou te talitonu o lea ua tatou agai mai i le siui o le tatou polokalame. Ia, tau lava ina ou faapea atu, afai o i ai se upu o le gagana ua le tautamalii e tusa o lau faafofogaaga Samoa, ia ou te faamalulu atu. Malo Monalisa, ou te faamalulu atu Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua le tautamalii se upu, ua le taulaulu foi se aga i la outou faafofoga mai, ia lafo ia i nuu le aina, asuasu atu vaimalu i puega i so outou finagalo e magalo ai la outou auauna. Ou te fia tautua pea mo oe, a o sia foi mea se i o taoga i ai. Ioe. Taeao, e na tatou toe feiloai i le taimi lava lenei, i le taimi taeao, ia ona sosoo atu foi lea ma tatou polokalame Faataoto o le vaiaso, ia se i aulia foi le vaiaso fou. Tatalo i le Atua, faatupu pea le ola ma le malosi, ia mafai pea ona tatou feiloai i aso taitasi, ioe, o le vaiaso, ia ma faaauau le tatou polokalame. Ia i ai so tatou sao mo le tatou atunuu. Ioe Samoa, a ua e le lafoa se tupe, e pei ona ou fai atu, o se taimi lava e te lafo ai le tupe i le tou aiga, o lou sao lena mo Samoa e ala i le a? I le tatou remittance. O tatou ia o lo o fafagaina le remittance. Aua la e te popole, o le taimi lava e te lafo ai, pe te pay tax i le atunuu, a lea e leai ona ou fai atu Samoa, Ausetalia uma lava ma i latou o lo o nonofo i Ausetalia, lo outou vaa la lea ua paulia i luga o, ioe, o outou e ana le vaa lena, o la outou meaalofa lena mo lo tatou atunuu. Lea foi o le a toe avatu e toso atu i maila e fia, e totogi foi i a outou tupe, o outou o taxpayer. O outou tupe na o le a toso atu ai ma toe fai le vaa ma toe toso atu i Samoa se i faauta i galu. A o fea mea ua, e se ua maumau ai nei tupe tele, o fea sau ai? Toe tilotilo i le 25, 25 ma le 1. Ioe, e le i maua le tali o tatou fuainumera ia, seia vagana lava ua manino le mata o le vai i le vaai. Ona o tatou iloa ai laia lea, e i ai, e fasa lava, ae i ai le taimi e sao ai le tatou polokalame. Ia, e faapena le lagona, ioe, Samoa e le atunuu pele, aua le sigifai le olaga, faifailamu, ioe, faifailamu tatou ina ne i te i ua toe pau. Ia, a o lena la matou upu lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, manuia tele outou faiva. Faalagolago atu ou tagata i la outou taitaiga, ae faalagolago outou i le Atua e manuia ai i tatou uma. Mo le taimi nei, ou te faatofa soifua atu Samoa, manuia tele lenei afiafi, tatou toe feiloai i le taimi lava nei i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. Ave lou ola ia aoga, Le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe, E via ai lau afio, O lou alofa ua naunau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia au katoa, Ia fai mo oe e faavavau. Ave ou lima ia fai ai Mea e aoga ia te oe. Ave o vae ia aoga, Goodbye, my feleni, o le a o te Folau le vasa, le alii e pule i Velefi, Nei ngalo mai Samoa, si o ta eleele, E manatua mai pe.